Будановай зуда йи Берсар. И насиловать йина, йина, цӀа веача валар. Юсуп пошли, я так понимаю. Дала гечдойла, Дала декъал войла. Берсар, и буддизмах лаьцна кӀеззиг хӀума олур дарий, ца дойуш суна и буддизм. Иза Китае деша ван кӀант хилла. Йо, цӀа а веана, дедас хаьттина, цигахь хӀун дин ду аьлла. Иштта буддизм олуш дин ду цигахь аьлча, массанхьа дерг ду-кх цигахь боху бац цо. Лела, хӀара пайхамар вийца везаш хилла цуьнга. Буддизм ерунда йихур дара цунна. И Ӏуьргаш дуьйцуш, садаьлла кхокхунна, и Ӏуьргаш зударий кӀелара, и постоянно и жижигаш Ӏуьргаш дуьйцуш. Ша долу аят, ша долу хьадис, хӀара Ӏуьргаш жижигаш, Ӏуьргаш жижигаш дуьйцуш. ХӀара вийцинехь шен вийлан ца хедар дара цунна воккха стаг. Пускай Жириновскийс ма-аллара, ну что поделаешь, вот так человек представлял себе жизнь. Тимирханов Юсупан, Дала гечдойла, тезетахь, иштта нисбеллера со. Оцу тезетахь, ну, дукха адам дера, кхин цига, бакъдолуш, Ӏаламат чӀогӀа дукха адам дара цига деанарг. ГӀалгӀай, вай вежарий гӀалгӀай, чӀогӀа иштта, цхьа муха эр ду иза, хьало, цхьа 1,5-2 километра дехьа машенаш шайн йита а юьтий дуй, по 300, по 400 человек, иштта тобанаш дац шайн. ЧӀогӀа хаза баьхкара гӀалгӀай кхин берш. Ас тӀаккха наха цигахь дийца долийнера иштта, ира а хьоьжуш дац, телефонаш ира а хьежош цхьа марханаш ю иштта стигалахь оцу маьждиг тӀехула ду иза, гелгдахь. ТӀаккха хьажахь хьовсийша, хьовсийша, АллахӀ ду-кх, АллахӀ ду-кх цигахь бохуш дац. И цунах цхьа тема а йина. Ой, явно, хӀумма доццушехь, иштта АллахӀ ду-кх цигахь, дара цигахь, ду цигахь бохуш дац, и хӀума долийнера-кх церан доккха хӀума иштта. Любой хӀуманна тӀехь иштта, и го-кх царна. И АллахӀ го царна, кхидерг го царна. ХӀара, окху Рамзанца и кад хьабеанчу хенахь, центральный хӀун аьлла, маьждиг чу арахь, стигалахь марха а хӀоьттина, ӀиндагӀ лаьтташ дара бохуш, хӀумаш дара. Маьждиг тӀехула марха хӀоьттина. Де догуш ду, нах хьацар кӀурох буьзна бу. ХӀокхо и кад оцу маьждиг чоьш гучудаьхна шайн пайхамаре хӀун хӀоьттина те цигахь? И шаккхам дацара цига дӀахӀоьттина. И дерг маьждиг нуьрах дуьзна дара-кх чоьшах. Цунна Дала гечдойла, достойный человек был. Дала гечдойла, ну, единственное, мила ву, шуьца аьлча, я чуть-чуть возражу. Цигахь дукха къоман нах баьхкина, цигара баьхкина, кхузара баьхкина, кхин гӀалгӀашал дехьара баьхкина. Единственное, вот мы такие, аьлла, байракх хьала а веана, стаг вац цига. Цхьа къам дац, я никакое сообщество за своим флажком не приходило туда. Вот мы такие, бохуш, хьовсал кхаъ, гӀалгӀай баьхкина со своим флажком. Шаьш отметить, уьш тезет баьхкина бара, пришли, ушли. А тӀечам бовлар уьш. Но они хотели подчеркнуть, что мы вот такие. На мой взгляд, это и декъаза хӀума дара. И шайн бохуш-м шайн зикар олуш дац, шайн там, шайн, как мусульмане баьхкина ма барий уьш, иштта-м дара хи. Да. Не, шаьш тезет, да, шаьш цигара даьхкина ду тхо, тхо хӀуш ду аьлча, бовлар уьш, дов, байракх а йина, цунах цхьа пропаганда ца еш, нормально они могли пройти. И Буданов на самом деле муха вийна хаьий шуна? Бакъдерг. Хьол арахь тапча йиттина велла бохуш. Бейтар-кх и цуьнан труп. А на самом деле, оцу хан чохь цуьнан даже цо шен неӀаре тӀе волуш подъезде, тӀетаӀош йолу код а даже через бинокль полностью тӀехь след тоьхна, маца цӀа волу, маца балха ара волу, выследить вина. ТӀаьххьара и чу вахийтина, Цунна тӀаьхье цо набрать йина, код набрать йина, цунна тӀаьхье чу хьала. ХӀун яра, цунна и Собар де, Дела боху, вообще, Ӏера Ӏатта доцург дуьйцу. Урамехь Ӏуьллуш ма ву, урамехь ара ма ца, ара текхош ма ца ваьлла. ХӀа, цундела ба. Эй, ваша, верза, ас ца боху, ас ца боху. ХӀокху бухахь болу нах боху, алло, 29-й. Шайн дайша переселиться дина 2000-2500 лет назад с Кавказа, в частности, Чечни. ХӀинца царна хӀинца ца баьхкина тхо вежарий до, кӀега тӀулгаш хьоькхуш лелайо, Ӏарбой бу ала боху ас веге, русский Иван ву ала боху ас веге. 500 лет назад Чечня у вас хала, шо, о чём ты сейчас? Берса, хьо вообще дӀадуьйцучунах кхеташ вуй хьо? Я дӀадуьйцучунах ладугӀуш? Со дӀадуьйцучунах кхеташ ву, хьадуьйцучунах ладугӀуш. 2000 шо дуй, исто нахана, хӀинца оха дӀа ца яздина бохуш, тхуна-м кӀега кӀелча хуьлуш ву. Вай хӀокху яздинчаьрга ладугӀу а, яздина хӀокху хьа а лехха, ДНК-ш яьхха, полностью исторический артефакташ хьалохуш, полностью цуьнан хан хьожуш, массо а хӀума, тӀе духарца, кога духарца, кости, ДНК шадерг хьаьжна тӀаьхьакхиъна нах. ХӀинца цаьрга, шуна ни хрена ца, шу тхо вежарий дац ала боху ас. Ну, всё, нагахь санна хьайна и карийна, пустыня Ӏаддайта. Суна ца карийна, хьо дӀадуьйцучуьнга ладугӀуш ву. Вай нохчийн Ӏовдал бина, ахь дӀа ма баьххий, нохча хьо вешаш вац. Немцой буй, царна карийна долатой. Германчаш буй, царна карийна шайн бух. Мичара хьабаьхкина, тӀаьхьакхиъна уьш. ХӀинца хьан цаьрга, шу цигара ца даьхкина аьлла, ала хӀума дуй ахь? Французашна хаьа иза. Французашна хаьа тоже. Эга шайн элита мичара яра, хӀун яра там, они концы знают, и откуда были, хьабаьхкина элита, откуда была, как их называли. Если бы Африка... Не, кху чохь цхьа ца ву, цхьа по ушам ездить дан гӀерташ, цхьа дебилаш йолуш санна хӀокху чохь. Суна-м цхьа шен къомах, шен нохчичунах бешаш бац, уьш нохчийн мотт буй цо кхара. Цхьаццана, цхьа сочувствие кепаш, то юха вай цхьа проблема, истори дӀа ца яздина вай, вай хӀун яздина, цхьа проблема хӀун яздина хилла вайна, вай демократи хӀун яздина. Демократи хӀокху дуьнен тӀехь йоцучу хилла-кх нохчийн. ХӀокху дуьнен тӀехь хӀун ю ца хуучу демократи ю-кх нохчийн къоман. Верно. Если бы вы переселились в Африку, Африка жила очень хорошо, шу цига дӀадахана, а? Вай бух Африкехь бу бохуш къамел дийр дара. АхӀа, вай Африке догӀа дезар дацара, берса, шу санна нохчийн мотт буьйцу берш хьаеана импери кӀела а ца юьйш, чекх йолушшехь доьналла кхаьчча, цхьа а Африке ваха везар вацара, цхьа а цхьанхьа ваха везар вацара. Это, хьан веанчо хача охьа а уьйш, дуьхьал долуш, хача дӀа а боьлуш, охьа а теӀа шу ца леллехьара, нохчийн къам шен меттехь хир дара. Хьо тайпана мила ву, я знаю, со тайпана курсло ву, цхьанне я так себя не вёл. Да, ты за мной. Ну, ты так сидишь и говоришь, как будто вай цхьа а ма ца история, мича 500 лет назад би яц вай. У тебя башни, да, замки башенные в горах, алло, 1500 как минимум лет, но он цхьа раствор йоцуш хьалаваьттина. Эй, мила ву, ты за Макаев, велла, шу цара дуьйцучух деша ма дац, ву шаьш дуьйцучух бен шу ма дац. ХӀун ду, хӀун де? Хьо вац веш, хьо нохчийн историях, нохчийн дайш хьаьгга, къинойх веш вац берса, хьоьга бу, хьоьх ца деш тхо, нохчаш ца деш дац тхо. Ахь дуьйцу къамелах ца деш тхо, кхетий? Ахь полностью принижать деш, хьо нохчаш хьаьгга къа дуй веками. Тысячелетиями хьаьгга долу къа хьала а ваьлла, тӀе бехлуш ву хьо нохчийн мотт буьйцуш. Вай цхьа проблема ю, вай дӀаяздеш ца хилла, муха ца хилла дӀаяздеш, и чу а ваьлла, хьажа полный хьагу архиваш хьалаве ягош. Тахана четвёртый, между четвёртым, 10-м веком карийна артефакташ исторический. Хьо, со, вай цхьа йист хила йиш йоцуш, къурд алийтина, миллаш вай лаьтта бора хьалош, дӀакхоьхьуш ю. Это, алий цаьрга, нохчи дайш ю хӀума ю, хӀокху хьан арадойлар шу, до пайхамар бо педофили кад беача, ялха йоьлхуш, бош кад тӀе, цхьа чоьш тӀе мотт хьекха, дӀаихар вай маьждиге. Цига вахари цхьа. Цига вахари цхьа берса. Бахари цига нах. Бохура тысячами нах ша дайша истори хьакарина аьлла. Хьовса бохура тысячами, десятки тысяч. Нохчийчу аьлча, туха герзо даг вийвуьйш нах бу кхузахь. В отличие от тебя. Нохчийчу гӀазкхи Ӏедал долу дела ву. Нохчийчу кхо герз тоьхна, нохчий шаьш баьрча болчерна дича, и шен дӀа, и шен озийна цӀог хьадоккхур дуй хаьа, шен цӀоган тӀехь Ӏайтар нохчаш. Это берца дестан къамелаш ца, герз ца тухура, нах ца баийтора, дӀабашар нохчаш. Ас боху, кхузахь йолчу бераш ду шайн гӀуллакх деш, шайн луъург деш. Бу, шайн гӀуллакх деш, шу гай дуьзна хилча берсар, шу гай дуьзна хилча нохчий къам шен ден доккха тӀе доцчу хӀума дац, шайн гай дуьзна деш. Бу то, цхьа жим хӀума яц, ца гай чӀогӀа юьзна яц, успокойся. Ас боху, тут нормальные ребята, где бы они ни жили, луъург деш, нохчий тӀе кхойдинчун хӀуъа а деш, лелаш нах бу кхузахь. А нохчий сий тӀе кхечу. Дика ду, бала. Нохчий сий тӀе кхечу, чухь до, Ӏарбо халат тоьхна, йоллакх хилла, ва, нохчий, гӀалгӀай къам хьехош, шен ден хӀун дина хьалаца бохуш. Мичахь бу уьш? Со меттигахь, шу долчохь хӀун ду ца? Голубой шал дӀаелла хӀума шу бо, зикар деш берш, татар ву, нохчий мотт буьйцуш еш ю, ша долу, и полностью исламская идеология, это голубой шал дӀаелла хӀума шу бо, цхьа а вуй цигахь араваьлла, дӀабошар бу шу бохуш, цхьа а вуй? Эй, хьо, ладу, воккха вуй, жима вуй, там, тебе слово, мне слово, дац. Кхузахь маьждиг чохь кхоссалича, на жопу посадили. Маьждиг чохь кхоссалича боху, хӀун ду, маьждиг чохь кхоссалича ма ца гӀо. Маьждиг чохь ма дара, хьаверза, хӀокху хьала а даьккхина, хӀокху чохь дӀадоьшуш ма ду, цхьаммо ара аят хӀокху чохь долуш ду, я хаьттаме еш чу вогӀу цхьаьнгге. Ца хаьттина, тхоьга къамел ма де аьлла. Если дальше будет. Хьан ца дойтуш ду тӀаккха? Хьан ду нохчаш ца дойтуш, я гӀазкхаш ца дойту? И ала, и аьлча хьолам. ХӀа, и къамел деш нохчаш сацийна бац. И къамел гӀазкхаш ца дойту, берса. ГӀазкхаш ца дойту, хьуна тӀехӀоттийна гӀазкхий маузер ма йита, я затылок чу. Участковый ву каждый моллан тӀетесна. Начальник любого районного отдела полностью на связи, на 24 на 7 с любой муллой, это, стукачом. Бераш долуш санна хӀумаш ма дийций шо, чӀана Ӏовдал бац, уре, эхь ма йиц цунах. Бераш, третий классе берашка вистхилла санна. Ва, ты б хотя бы лицо один раз прикрыл, я м хейтер он. Берса, хӀун де боху? Ас хьоьга хӀума де ца боху, не надо тут наезжать. Наезжать де, сабар де, нохчи дайш, цхьа а хӀума шу деш долу, наезжать ни хрена себе, вообще цхьа обесценить, массанхьа, да цхьана хьала а ваьлла, тӀе бехлуш цхьаъ ву, голубой шал дӀайолу хӀун догахь халахолаг таг вац бохуш, цхьаъ ву цӀог дойуш. Оккхахь шичина маркхетар цхьа буьйхьа Ӏадат ду, дӀадаккха беза бохуш, вообще битах дуьзаг дойуш цхьаъ ю, кхетий? ХӀокхахь юха вай истори дӀа ца язйо, вай хӀун яздина, вай хууш ца хилла боху. Демократи вай хуьйцу, вай свобода шун тӀе дӀа ца делча долу, хьа а делла. И чу доьттича берш гӀазкхий бу, и чу доьттича берш. Тезеташ дӀаяха еза, бусалба динца йогӀуш яц уьш, тезеташ дӀаяха еза бохуш. Кхо чо а баьлча, цхьа газон цига Ӏаш, под пальмами Ӏахе нохчий. Вай, иза газ хир яра, при чём тут я, я не пойму. О, хӀума ца боху, боху, ма дийца боху, и ма дийцийша, дӀадитийша боху. Муха ма дийца, дино калкеш ду вай. Вай дӀадийцийша. Ты говоришь, говоришь, ты говоришь, тебе говоришь, а ма дийца, ва Дела, ма дийца, ца дийча, хаза дийций боху, цхьаъ бой, ма дийцийша боху, хинарш болу. Вай, говорит, разводят нас на этом деле. Сколько нас можно разводить? Лёха, когда дождь идёт, очень сильно, кстати, цхьа Делан къахетам тхуна деана иза, этот, создаются тысячи ручейков, иштта дуьйда, иштта дуьйда, иштта дуьйда. Вы сели в один ручей, чуьра, и дакъаделча цу чуьра хьаладовлуш дац шу. Это только один ручей. Хьаладовла дезаш дац, дӀа ца даьлла иза. Этот ручей ещё работает. В этот ручей сели бохуш, да. Хьавоьхуш ма дуй, динарш чуьйохуш ма юй, получается, дӀаяха езаш. 1526 маьждиг дон, месяца два с половиной, где три назад. Вай цхьа дин, цу тӀаьхьойшина аш беллой бон, динарш чу етташ. Где по 100 тысяч зарплата, где по 150 тысяч зарплата долуш, Ӏаш нах бон, церан шайн болх беш. Компания, да, бесплатная машина йон луш, бесплатно таллон йон на бензин луш. Специально деш ма дуй, хӀунда деш дуй иза? Те дерсе хьан деш дуй, хӀунда деш дуй иза? Мила вуй дойтуш верг? Когда я стану президентом, я всё это сделаю детскими садами. Ну, так хӀума ца боху вега, а стань президентом, стань, да, а пока мы должны говорить об этом, вот цӀенаш, хьай дӀабаьхьна лелаш бу. О, ваха воьди до сметте Украине чу лелаш, цигахь до, хуьйза, дагӀ дезаш дара, жихад ду бохуш, цигахь хьийжаш бу. Сири бахийтан, цхьана с одной стороны и с другой стороны бахийтан бар Сири. 14 тысяч с той стороны и здесь советская, ой, российская армия сам бахийтанаш барон цигахь. Украина. Асадан гӀо деш и Украине иштта бохуш бон, с той стороны, с этой стороны, ца дийча да ма ца ло, дин тӀе гӀоьртан, дин тӀе дижан деш ма ду и дегга, хӀинца кхин цӀа вай дӀа а даьхьна, и маьждигаш хӀунда ду? Никогда больше чеченцы не будут теми чеченцам, не придётся больше воевать. Бохуш Ӏаш ма буй уьш. Сейчас мы будем сидеть в стороне и смотреть, как они друг друга убивают, бохуш. Сим баш доккха ма дац, Лёха, по масштабам, да. С той стороны доккха ду иза. С нашей стороны, с нашей, с той, аьлча, нийса дац. Цига Сири баханаш там за порядком следить бахийтина аьлла, иштта бахийтина бара уьш. Я не думаю, что они воевали, но Украина, это из войн бел кхозлагӀа, по-моему. 94-й, 2000-й. Сейчас Украина, это третья война. Война вуьйцуш бу цигахь, вай бехаш дуьйцуш ду. И кхозлагӀа тӀом баьлла вайна. Хотим мы это признавать или не хотим, и вайна ца баьлла, вайна цхьа а тӀом ца баьлла, гӀазкхаш баьккхина буй. Вай чу хӀоьттича мясорубки чул чекхдоккхуш ду, Второй мировой болчийн санна, повторение истории. Да называй как хочешь, но нохчий буй уьш, буй разница. Асан цхьа вайна тӀом баьлла боху, Украина вайца граничить деш ю, хӀун къуьйсуш дара вай, вайна тӀом баьлла боху ду. Ну, если учесть, что мы живём в России. Россия, ничего, Россия жить деш дукха къаьмнаш ду, вайна тӀом баьлла боху ду тӀаккха. Ну, вайна отдельно, уьш тӀом, кхозлагӀа тӀом бу-кх вайна, бел да бу кхозлагӀа тӀом, дуккха и дайина берш, если там какие-то. Асан, вайна хӀунда баьлла, алло, 29-й, Украина мичахь ю, вай мичахь ду, вайна мичахь баьлла? Каким боком это нас касалось вообще? Бу то, да, он за ашкала, цӀера берш дӀадигна цигахь дуьйцуш. И дукха боху кхузахь, и ма ду хьоьга. Ас дойуьйтуш дуьйцуш, Берсер. Ас до, я сан къомо цига вон аьлла бохуьйтуш буй, сан къомо одобрение, ас дойуьйтуш дуьйцуш. Хьан дойуьйтуш ду ма ца олуш, и дийца хьайна цхьа дӀаволавелча. Хьан бойуьйтуш буй, Берсер? Ма дийца, да, вай, дуьйцур ду, хьан тӀе хьоьга дийца бохуш стаг вацара, Берсер. Ты находишься в тяжёлом положении. Цига ву-кх хьо. Не, типа, со дӀа а вахана, ас дойуьйтуш долуш санна дуьйцуш ду хӀокхо. Ас хӀокхахь кхайкхамаш беш волуш санна. ХӀокхахь шу Закаев ву-кх аша хьавайта до, личку связи дуьйлуш, хьан вола, цӀа вола, ас министр культуры хӀоттор ву бохуш, Ӏаш верг вац. Иза хӀокхахь мораторий дӀайоккхуьйтур ю ша тӀам тӀе бохуьйту, нохчийн кӀентий бохуш. Иза хӀокхара болх беш ю, цӀахь верг по-дружески гӀазкхаш аьлла дӀахьежош бу. Шу ду кхорш бойуьйтуш верг аьлча волу-кх со. Ву цигахь ву иза, он ваш. Шу ву-кх и миччахь вала, иза ву-кх иза шариӀат бури къаьтӀийча. Нохчийн къоман цхьа пайдехь дош даьккхина яц-кх. Кутаев вон, Ельцин амнистировать ваьлла, списки внести вина, Масхадовик амнистировать это, на должность посадить аьлла, договор подписывать ешан, приложение, и тут и записать список, яц, тут и список тӀера Кутаев вон цу юкъа. Веш вел генерал-майор вацара, хӀун фамилия, хӀун яра цуьнан, я комендант Урус-Мартанехь хилларг вац, первый тӀом болуш шен. Мила вара депутат волуш, Халиф. Так, фамилия хӀун яра цуьнан, я? Хьуна цхьа а вац кхузахь, я сам по себе как кот. Не, ас боху просто, хьо вара, хьо волча вара сан боху просто. Иза вара цу список юкъахь боху, там список Ельцин составить йина. Масхадову, кого он должен амнистировать бохуш, да, цинца? Амнистировать, значит, с той стороны, с российской стороны хилла Кутаев. Кутаев ву оцун гонтахь хьийзаш, мила ву иза, цунна юххе хьан а вайтана, Закаевна юххе хьийзаш верг. Тхо шариатский судья хилла волу цхьаъ вон доцу, ницкъ Ӏаш мала вац, и диларш ю ечу молодёжан бебеш леш, хӀинца-м демократ хилла цунах. До этого Аллахьан некъахь вара, хӀинца уже демократ хилла хьийзаш вон. Хьан бахкийтина догӀуш, муьлш бу уьш? Тумсикаш, мумсики, Ӏадатенаш боху цигахь и болх беш Ӏаш. Луьйху, Дела да, Тумсу, вообще я его поначалу, ну, когда он критиковал, я ещё воспринимал. Я его никак не воспринимаю и не слушаю. Ну, хьо ма вац со юьйцург, хьажа цара молодёжь ю лелоеш Ӏийна, цӀера шайга догӀу жимма шена ахча даийтинарг спискаш цӀа а йохуьйтуш, жимма шега хӀума яздинарг кхузахь ер ду, вара ду аьлла яздинарг, и спискаш дӀа а луш Ӏийна ма ву и саг. Церан белхало ву иза. Мы это раскрыли его. Цунна после этого он стал политическим блогером, а дин чу детташ Ӏаш бара и боьха хӀума. Меттигахь шен дверь открою, ну, метра пройду, не, Ӏаш кӀант ву, ему 17 лет. Там и лийма ца вина. Ва, Ӏайнаг ле ца вина, хьажа, есть, которые там шин тӀамах чекхбовлу, там нету родственников, кхидерг, кхидерг, там, иш баьхкина, хой, сой, там, мы там были за пределами уже. Ты там нормально, у тебя не будет, ты там, есть у тебя возможность, так, кхета, кхидерг. Да не до этого хиллаш ма бу вай цӀа. Либинаш мичара бовлу, 14 тысяч в Сирию как попали? С Европы из дома попали. А кто их там, их в голову им вбивал? Центральный маьждиге Ӏаш ву иза. Очкеш ду, он один из дней там дин дуьйцуш Ӏаш вац центральный маьждиге. И вон ци меттехь, беркат кертахь маьждигехь диларш чу йиттинарг молла ву бохуш. Лёха, этих всех шнырей знаю. Ну, не всех. Ну, так кто, а кто ты, кто? Я тебе объясняю, через дин лебеш, моя ратница, да. И дин чу ечу, а хойшин цу метте. Шайн зарплата хьаийдеш Ӏаш йолу боьха хӀумаш яц, цара чу детташ ма дуй дин. Цара бохуьйтан бу уьш. Ӏедало гӀо а деш, паспорташ ца деш хенахь, паспорташ деш сан загранпаспорт. Ещё 300 долларов им давали Турция на границе, дӀадала пограничникам, да хуй цели, пограничникам давать взятки, переходить, помогали в Сирию туда переходить. Цкъа волуш, хьехам ладугӀуш вац со, Лёха, да. Цо дуьйцург примерно как бы историю я знаю. И вот он такую хрень несёт. И если бы я там возразил, так, кто-то за меня встал бы, цигахь дов дер дара, аьлла, Ӏад ира со. Я знаю, Ас ца боху хьоьга, цигахь вистхила гӀоьртинарг цара дӀа а ваьхьна, его через неделю нашли, тӀекхеттана, хьалаьцна центральная маьждигехь. ДӀа а ваьхьна, потом через неделю когаш вукъа а берзина. У машины он лежит, расстрелянная машина, окху метте яра эккхийта гӀерташ вара аьлла. Цара дӀа а ваьхьна, мича ван ца хууш, вайна ма вара и саг. Через неделю его нашли у машины, там, Жигули. Когаш аха локъа а берзина бу-кх цу саги. Кагга а вина, эгга а вогӀа а вина, кагга а вина, вен а вина. ТӀе автоматаш тоьхна цу метте а кхоьссина Ӏуьллуш. У машины нашли его. И Шахидов Адам вац, и он как раз там хутбу йолу. Хатта хӀума ду, хӀума хатта гӀерташ сага вуй хьалагӀаьттина, цхьа хаьттина аьлла. И хаьттина вале, кхакхана тӀера ду, чӀогӀа охранникаш ю, лелан вадин дӀаваьхьна ву нах чохь Ӏаш болуш. Те хӀума хетта, багӀий тебе не дадут. Потому что они все подконтрольные ФСБ. Шайн тапча йолуш, тӀе хьаьнна тӀе воьллина. Шайн погонаш йолуш, шайн удостоверенеш долуш нах бу иза маьждиге Ӏаш берш. И ду вай кхузахь дуьйцуш дерг. И диларш чу етташ вай, хьерадоккхуш вай къам. Вай цхьа а Ӏарбой дацара. Эццай шай долуш долу динна царна дӀа а даийтина. Вай цӀан ца лахь, вай къам хила дӀагӀур дац. Оцу дин тӀехь ледеш ду вай. Всё понятно. Ну, сдаться дан меги. Нет, ну, просто я тебе объясняю, он это хоть спорить, да, товарищ. Наоборот, Нет. Или помогай там чем-то, или не говори ничего, ладно, а ты, если мы где-то не правы, если мы где-то не правы, подправь, ну, дуьйцург нийса дац. Кхуза дуьйцуш дерг, дерг, нан бакъдерг ма ду, цига дуьйцуш дерг, оцу Ӏаран тӀера Бухари, Муслими церан цигарнаш дерг хьадуьйцуш ма ду, молланаш ца дуьйцуш дерг. Юха вахал пурба ца ло хьуна, Берса, юха вахал пурба делла дац хьуна. Аса ма, хӀокху хӀара вара, суна тӀекхечча, мичахь вара, дийца, дийца. Со хӀокху гена далла собар деш, а шу юха вала пурба дац, юха ма вала. Дальше, Дела да. Аса, вот, юха ма вала, я вспомнил, и Ӏовд бохуш, хьайна вуьйцуш хезий хьуна? Аха. Хеза. Цхьана вайна вуьйцуш хилла-кх иза. И один человек гена ещё Ӏовд дӀа а вахана, дуьхьал вахана, его встретил, валла билла. ХӀокху дуьненахь бакъ ма ву ша аьлла-кх цо цуьнга. Ӏовд бакъ волчуьнга Ӏад тӀе вогӀуш ву ша аьлла боху цуьнга. Ты представляешь, зачем он это сказал? Гена долуш ду хӀара, Ӏад тӀе хьара аьлла-кх цо цуьнга. Есть ещё один эпизод. Точно так же ша дуьйна вуьйцуш хилла, он, это разные случаи, ша, он и картина вуьйцуш хилчух тера, что там происходило. Хабар даийтина боху цуьнга, бакъ волчуьнга юха ма вала бохура ша аьлла. Иштта всё зависит от ситуации. Муха ду. Один раз он сказал, бакъ волчуьнга Ӏад тӀе ала вогӀуш ву ша аьлла цо. Второй раз он сказал, бакъ волчуьнга юха ма вала бохура ша аьлла. Иштта разный картинаш нисло-кх вайна. Аса Дела да. Цхьа жиммалц. Аьлларг мила ву бахара аса, аьлларг мила ву элира аса? Ӏовд. Вообще, Мухьаммад пайхамарс дийцина-кх иштта, цхьаъ дуьйцуш, цхьа кхинарг дуьйцуш, отменяют хадисы. Не, не, не это отменяют. Лёха, ты сейчас не сравнивай. Это разная ситуация. Эта ситуация, скорее всего, он знал. Цигахь хӀун ду. И ду цигахь дуьйцург. Аса. ХӀа, хӀа. И, вуй, и, хӀуллу къуьйсуш и картина хезий хьуна? Мила? ХӀуллу, река. ХӀулхулай? ХӀулхулай. ХӀулхулай. Гелган. Да, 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 да. Да, да, приток там. Приток там небольшой, да, есть такая река, есть. Ирзалла лагерехь хилла ма ву со, Берсер. Муха? Сиржа лагерехь хилла ву со масийтта. Аса соцалхой, гелганхой, хакъуш, гелганхоша и канал даьккхина хилла бохуш. Хеза суна тоже связано с этим человеком, Ӏовдицана. Хьуна хезий аса? ХӀа. Гелганхоша хи дӀадерзо гӀертина боху баха. ХӀа, нет. Соцалхоша бац. Делла, суна дуккха нах бу цигара. Иштта царна хӀума хьуьттуш ца баха, просто я рассказываю то, что я слышал. Да, и гелганхой соцалхой, и къовсабелла уьш, и хи къуьйсуш, хӀуллу. И я слышал, что Ӏовдин преподнесли это. ХӀинца таханлерчу дийнахь соцалхой дӀадуьйцуш ду-кх иза, если кто знает. Да, иштта, Ӏовдан дедаьхна, Ӏовдас ван делла, Ӏатта Ӏаш ваьлла бах церан. Уггар хи оьшучу хенахь, хи оьшучу буьсур бу уьш аьлла. Цо ца ван бац. Такой рассказ есть. Хезий хьуна? Ца хеза элира хьуна. А тӀаккха хи деъний тӀаккха? ХӀинца соцавала дуьйцуш ду, а почему-то летом она под зимой протекает. КӀелхула, аьхкина, но кӀелхула дӀадуьйцу хуьлу. Ты не заметил это? Цкъа гиний хьуна? Аьхка суна хи ма ца гина, цигахь цкъа маситтаза тӀехь ваьлла. То есть, лаьтта буххула дӀадоьду боху аса оцу уггар хи оьшучу хенахь. Туннель юй цигахь? Да дело не в туннеле вообще, тут в другом состоит. Делла, движение шух. Всякое разное. ХӀинца, например, до гӀалгӀайш до сайтош еш нах гиний шуна. Дуракаш хуьлу цхьа. Вайгара суьйлеш хьаэцаний, халхавалар ву лезгинка, вай ловзар волу цунах. Ловзара. Это цигахь кхийсабал болабелларш, и наши тоже это перенимать деш, кхийсалуш, цхьа Ӏовдаллаш леладеш. Бес ас гам го вайн шаьш. Не, танцы это как соревнования были в своё время. Ну, я, он так танцует. Ну, какие соревнования? Прыжки еш, ам ца хилла соревнования. Ма дийцийша, там не было никогда в жизни сон хьал гина дац и спортивный та. Кхийсабаларе юмш. Суьйлаш хьадеана ду-кх иза. Вай дӀа а деана, вай ловзар дӀа а деана, цунах лезгинка обозвали там, а потом уже и спортивный юмш, трюкаш цу метте внедрять йини, и вайна хьаде юха хьаб чу йогӀуш ю-кх иза. Танцы народов СССР, Советский Союз долуш, передача яра. Дела варан вара, хӀинца тахана волу, хӀинца и лезгинка волу халхара нохчий бен хилла дац иза. Чуть-чуть ингуши, чуть-чуть там кабардинцы. А у всех остальных цхьа когаш лесталуш. Танцы народов СССР аьлла. Я это смотрел. ХӀинца тахана дуьйцу халхара, это как бы всесоюзный или всероссийский танец хилла цунах. Ну, вай халхара ду-кх цара лелош. И боху-кх ас, вай халхара дӀа а деана цунах, лезгинка йина цунах. Юха цигахь и трюкаш яц хӀинца метте, кхийсалуш ший, сальто ший еш йолу. Цигахь йолийна, хӀинца вайчара перенимать дан, хьан боху кхузахь вайнаш цхьа юкъахь и хӀумаш леладо болабелла-кх. ДӀадаккха дезаш хӀума ду иза, это не подходит, хилла дац и вай цӀа метте и прыжки еш, и дац цу юкъе даха дай, и акробатика цу юкъе яхийта еш яц. Хаза оьзда хала хилар вай. Эти акробатические эти трюки не надо убирать. Вай хӀума дац иза. Мама, фа-са-са. Фа-са-са. Мичахь бу ту дӀавахана, вахана, Дела, дӀавахана. Вай жёсткий. Ада сатин дӀавахана хилла. И чё жёсткий стиль йолуш вай? Я могу себе, я не знаю. Нормально. И этот понимает, я некоторые только такой понимают. Разный стиль. Веза кхин стиль пхьармат волча ю. Кху Ибрахим хьавеанча кхин стиль хуьлу. Штук из каждого свой стиль. И санагга, да, я себя вёл, в основном я Если куда-то захожу, захожу только сюда. Ну, буду тяжело. Да, мол, как-нибудь встретимся, поговорим. ТӀам тӀехь разнаш оьшуш ма ю, тяжёлая артиллерия, лёгкая, там разный ма хуьлу уьш. Ураган, Град, авиация. По-разному. На войне как на войне. Да, сам муду что делаю. Достала война. Просто она достала. Ну вот и дӀадаккхеш дац и войны, чтоб не было. Цкъа кхета а кхетта, доцуш долу, вай доцуш долу хӀума дац. Шайн долчарна хозяеван да а дӀахьайтина. Вай чу юха вирус дича, нохчалла адамалла тӀе даьхкича, нормально хир ду-кх вай. Цхьа адамаш хила дӀагӀур ду вай. Да, я себя считаю человеком при всех разных обстоятельствах. Вполне приличным человеком. Ну, хин болу до, шолгӀа тӀом, шолгӀа тӀом, да, первый тӀом дӀабаьлча чу баьхкина, цара лелийна гама гира хьуна. А хӀинца цара дуьйцуш дерг хьуна металлан чу къуьйсуш ма ду цара, корта баккха беза, ер дан дезий бохуш. Динан, вай пайхамаран луьйш бу, вай динан луьйш бу. Хьайн дин, хьайн леладе, хьайн малу. Хьайн дин. Хьо метте вуй, хьо арбо волу, дӀагӀо, Афганистане дӀагӀо, хьайн ла, принять вац цара. Сауде дӀагӀо. Яра Европе а хойшин, бойда баханзиг а хойшин, тӀе корта баккха беза, вай пайхамаран луьйш буй. Мичара ваьлла хьуна, хьайн пайхамар вала, хьайн пайхамар волуш дӀагӀо. Цара тӀелоцур вуй ваций хьажа хьо. Европе дӀагӀо там, на этих харчах европейцев. Цу адамаш ца хеташ, на ихних харчах живёт, семья его там обучается, всё тут. Я хочу лишь кортеш ма без кенели вай пайхамари. Хьайн пайхамар волуш дӀагӀо еш ма ле, чё ты припёрся? Европа припёрся. ДӀавала цига, дӀавола, да, там на тысячу сколько-то лет назад придётся уйти. Там жить надо, там тебе пахать надо, как папа Карло, шун. Массо а умматан хьо бусалба бу бохучара, дес, накъост вара сан, дӀавахана Иордане. Через год, чуть не больше года он там выдержал, потом сбежал оттуда. ХӀун дара цигахь аьлча? Тебе за жильё там, вот, поставили тебе цену, там, есть у тебя, нету, ты должен платить. А в Европе, а сам тебе бесплатно тебе жильё не дают, свет, газ, привозные баллоны, вода привозная какая-то, ржавая вода, блин. И деррига хӀумаш цигахь, он там мучился, мучился, там максимум, сколько там, полтора года он там выдержал. Ведь цигара хьавеара. ХӀун дара цигахь аьлча, а бусалба нах муха бара цигахь аьлча? Молчит. Делла, самое достойное. Нагахь санна хилла, вай хилла, самое достойное бусалба нах хилла, яхь долуш, вай долуш, яхь долуш, бехк долуш. Я щас не пойму, кто щас пошли. Берсар, Делах тешаш нах хилла вай, Делах тешаш. И дуй вайн, ша дерриге вайн тӀедаьлларг дуй. Не бусалба нах, а Делах тешаш. Со ламаз деш воцучунна, цӀахь волчунна хьалха, со Делах тешаш Ӏаш вара. Кхетий, суна ислам дош ала а ца гӀара, эцу хенахь дац, ду дац а ца гӀара, кхин дош. Ситуация яра кхой, просто Делах тешаш дӀалелаш дара. Хьайна гӀо дан ца лаьа, нахана ма де бохуш, иштта дӀалелаш дара кхой. Делла ма дика нах дара вай цу хенахь. Цхьа хӀума хӀоттаделча, все лулахой, вукхой, шаьриг, хӀума цхьа хӀума хӀоттаделлехь, шаьриг хӀума ца хьал кийча вара хӀинца. Навряд ли так будет. Во дӀадаьхча хир ду-кх хьо, иза метте хьо, хьайн ваша волчу вайш йолуш вац оцу динехь. Уже хьан дуьйцуш ма дуй хьуна уже, да чу детташ ма дуй иза уже. Это уже мы пришли к этому. Хьуна уже хьан ваша волчу вайш яц, хьан ты или грудью она тебя, сноха твоя должна накормить тебя, чтоб ты мог, дела, цхьана вахана хилча, где-то уехал, нету там, на заработки поехал. Дела, муха ду, хӀун ду, веши беш, хӀун деш ду те, хьажа чу вайш йолуш вац хьо. Цаьрга хьажа чу вайш йолуш вац хьо, юха, хьо махрам ма ваций. А чтоб махрамом стать, ты должен, она должна тебя накормить грудью. Ушком мне должна подавать, послушать. Грудью накормить, то. Пять раз, пять раз должна накормить, не один раз, пять раз. Надо лишь, хорошо. Ас йичун цхьа приход, со кхуза хьавогӀучарна, где-то в 13-м году, в 12-м году. Тхан ши чу зуда ю, йоккха зуда ю, сол йоккха, дуккха йоккха даккхий бераш долуш. ТӀаккха иштта со дӀавоьдучу хи, иштта са иштта хьенан дениг, иштта сан кӀанта иштта дехьа ваккха, дӀа са иштта хьажа, ну, он младше меня, шича кӀант ву. ТӀаккха кхузара дӀавоккхур вара ас иза важа аьлла, то дӀайолалла. Дика ду делахь, со дехьа ма ваьллахь, суна ца хаьа, со дуьхьал воьдуш цхьа а адам дац, суна вевзаш цхьа а вац. Наобум дӀавоьдуш ву со бах ас. Дехьа а ваьлла, дехьа а ваьлла, со, короче, где-то через месяц звоню ей, ас бах, сехьа ваккха мегар ду хьуна, со дика чекхваьлла цӀа чунна, иштта, иштта ду хьуна, иштта цу хенахь Польше бара-кх ду дехьа волуш. Юха, дика ду, дика ду, ой, баркалла, Дела реза хила, дийча-муча аьлла, короче, ну, жду щас, вот-вот позвонят, вот-вот месяц прошёл, 2 месяца прошло. ТӀаккха ас дӀа а ца туъу, хӀунда аьлча некъ хала а бу, хала а ду, дехьа вала, сехьа вала ду. Кхин уже кхин ас тхайн шичиг, по-моему, один раз позвонил ей дуьйна. Ас бах дуьйна, тхан вешиг бах ас, хьуна хаьий цара иштта, сехьа хӀунда ца валийша ши кӀант, сехьа хӀунда ца валийша цо. Вот дӀавала бах, короче, там они вообще загрузились, типа, цига керста нах бу, къематде ду, ши бераш харцахь дойр ду, цига, короче, там такие жути, кто-то им нагнал, короче, ду, где-то в семье у них кто-то, не знаю. Короче, цунах кхера а елла, они послали, короче, кӀанта зуда аьлла, ну, цхьаъ шиъ бер ду цунна, в Египет отослали их, короче. Цига дина Ӏамор ду, короче, Египте. Ас баю, клоака мира, короче, ду. Юха, не знаю, сколько там, 3-4 года, короче, выдержал он, да, юха оттуда он куда-то в другие какие-то арабские гущи сорвался, короче, сана Медине воьдуш дина Ӏамо, короче. Потом оттуда он куда ещё сорвался, короче, я не знаю, ну, цхьанна кхийча, цхьа лаьллина жӀаьла долу санна ду, и хьан цӀа вена, уже цӀахь ву бах, короче, ду, уже масийтта шо ду бах цӀа вена. Я спрашиваю, тхайн шичиган цхьа шозза мехкан телефон ца тоьхна ас цул цӀахь. Иштта, короче, веза кхунна бусулба ваша ду, арабский странашкара. Лев Толстой, да, и сейчас всякие мысли в голову лезут. И со домогательствах обвинять и ничего, куда она делась? Хьан коьртачу хьо ца хийтар со? Лев Толстой, который, ну, в курсе. Ху раз. Что Троцкий, о, Лев Троцкий. В девичестве Бронштейн. Да, магазинера. В девичестве Бронштейн. Не, запомнишь, как это одна особа говорила, что я онлайн домогался до неё? Так и мою. Ца йо, кто домогался? Никто не понял. Кто кого? Значит, это не ты. Ас шен домогаться. Ас шен домогаться не бохуш, одна девица тут была. А, ас ца дийцина. Ага. Я, значит, голос путаю с кем-то. Было и такое, что ли, Берсер? Уверен, собрался, там полное происходит. Кучу адарма, шук. Короче, я действительно онлайн домогался её. Ну, не действительно, а с её позиции. Я говорю, да, что уволишь, потом спросил кое у кого. Лев Троцкий, ему Тарсон. Видимо, он не он. Я поговорил. Не, я онлайн не домогаюсь, не, не, я этим не занимаюсь. Бармен, бармен вар кху чохь. Она ему что-то писала очень, потом я с ним поговорил. Да, это был шедевр. Луьйхург, иштта опасно так было. Я могу, оказывается. Ну, ты, наверное, может быть, с вечера где-то на выходные где-то, наверное, ты там обычно с пятницы на субботу. Бывает у тебя так. Как милуй до Америка вег вацар. А чего вопрос задавать еш вац? Ну, все, она всё это выставила, вообще ничего там не было, оказывается. Ну, я начал сомневаться, неужели я так мог. Неужели соьгара даьлла и я бохуш, да, ты начал сомневаться, да? Ну да, если когда тебя обвиняют, тебе приходится сомневаться. Я понял. Она слова там перефразировала, поняла по-своему. Не замечал. Я по ней скучаю даже. Алло, халакай. Луьйхург вара, тхуна дӀадаза мел дукха хан яра хаьий хьуна. Сегодня полил дождь, всё нормально. Почти до утра. ХӀара вообще чӀогӀа догӀанаш оьхуш меттиг ю хӀара, но иногда такие года случаются. Вот этот год без дождей, вообще сухо. Каждые 11 лет повторяться деш ву, дац. Временной цикл шац. 11, 33 года. Лабаза волуш цхьа хьенех вара. Наверное, я это рассказывал, не помню. Ну, чуть-чуть он цхьа дог цӀена эр кхой, вот такой он был. Чистой души человек, берш, киг берш, хьийза вара иза. Собар, и ша хьийзочу, цо алар собар деш, хӀара дуьне тӀе дац шуна олу. Типа земля переворачивается. Де кубик хьовзо хала ма эца. Шу суна гардогӀур ду олу. Цунна, может, всё-таки она крутится. Я суьйцу и лобзик вац шуна, этот пацан вообще не имеет к нему никаких. Хитро. Он был на года два старше меня, Лёха был. Там в школе были гораздо очень наглые люди по сравнению с ним. Он такой тихий, спокойный был. Из Краснодаре он, там и рванули. Цигара хьавеача, он тут стал, изменился он резко. Тесла, марша войла. Буьйса хуьлда. Марша войла, марша войла. Тесла, ассаламу алейкум. Тесла, я тоже рад. Вассалам алейкум. Бесия, ты тоже рад. Ва рахматуллахи ва баракатуху. Ты тоже, Тесла. Как я рад, что поехал в Ленинград. Нет, он... И почему молчим? Тесла, да, я... Молчите? О, как... Значит, вам нечего сказать. Тесла, ты не за политический хьал дойш, ну, ты не такой заполитизированный, не религиозный. С тобой ещё поговорить интересно. Тесла. О, Тесла. Запад. Ала, ала, минуточку, ала, ала. Тесла, оцу Курочкинан интервью маца лелийра, там, масийттаза ма дара, дара хьалха. Как они на тебя вышли, ты на них вышел, муха дара, да? Нет, они вышли на Хусейна, и Ибрахим Хусейн сам, я тоже был там, и автоматически меня тоже втянули. По-моему, это 2019 или 20-й год, я точно не знаю, надо Ибрагима спросить. Ну, я так говорю, да. Кхетта. Ну, в общем, лет 5, наверное. Кхин цхьаннах, по-моему, кхин цхьаннах цхьа къамел ма дира ахьа цхьа кхечу, цхьанна интервью ма елира. По-моему, я тебя где-то два раза, три раза, по-моему, видел. Нет, два раза я тебя видел, по-моему. Иштта дарий, дуй? Ну, я ещё этому Аслану Арцуеву давал интервью. Ага, хила там боху, да, цига гина цхьанна. Цхьа шозза гина-м хаьа суна, Курочкина цаьрга гина суна интервью, юха кхин цхьаннах гина мел. Да, они до сих пор его не убирают оттуда, кстати. Что странно. А, ну, не знаю, это другой вопрос. Посмотрим, убирать не хотят. Тесла, да, да, ну, это он там, я не знаю. Самажик возьмём, который, не знаю, где он живёт. Почему они могут выходить на эти ресурсы, а ты не можешь? За интервью лучше, вист хочешь, ох, вот лучше. Ты имеешь в виду вот эти Джамбулат или там Тумсо санна иштта в этой медийной сфере крутиться? Да, я это имею в виду. Ну, скажем так, технически хьан цхьа бэкап хила еза. То есть цхьа какое-то прикрытие у тебя должно. Если, например, допустим, я в честь чего, например, со интервью украинцы или Европе, там, не знаю, Deutsche Welle какой-нибудь. Вот в честь чего? Цхьа бахьана деза цига. То есть, надо... Ну, хотя бы альтернативное мнение, в отличие от них. А, видите, ца деза. Они этот, не берут, вон Ибрахим Цантович Волшан и Deutsche Welle корреспондент, она как бы это, ну, от меня никакое интервью она не опубликовала. То есть это, есть там, нохчи должны быть либо религиозными, либо кадыровцашна царна луьйш. Какие-то не попадающие вот в эту картину нохчи, они интервью не будут давать. Да, на мой взгляд, гораздо было бы полезнее, да. Ну, вайн полезно хӀума дуьйцур долуш, дуккха бу уьш цаьрга дуьйцур ма дац цара. В смысле, дуьйцур-м ду, но цара опубликовать йийр вац. Они не будут на своих ресурсах тебя раскручивать, если ты эти две вещи не делаешь. То есть кадыровцаш, царна луьйш, цхьа отдельный сила, вот в этих рамках. И либо ты какой-то исламский повест, короче. Всё. Никаких других, короче, и хороший русский царь. Да, тасвет. Вся эта братья, они давно уже оккупировали их, гранты слушали, и американские, и James Town Foundation, и Наталья Банчик, и вот все, они всё давно уже всё там рулят, и кого ещё раскручивают, они скажут, кого они ещё раскручивают, и там нету каких-то свободных художников вроде меня, которые там могут просунуться, и меня они автоматически посчитают за фигуру, и моё мнение будет воспринято. Единственное, что я могу в этой ситуации сделать, это канал именно и блогерствовать, и потихоньку набрать, например, влиятельные блогеры, хилча, так уже, ну, будут со мной как бы типа считаться. И то не факт, вон сотник вац, например, за полмиллиона, ба, миллион вац, по-моему, подписчик. Туьха канал цун дӀа а яьккхина, как бы в теневой бане ву-кх. Цхьаммо интервью ца оьцу цуьнгара. Ни Deutsche Welle, ни хорошие русские, ни украинцы, вообще никто. Patreon тӀехь шена что гулбир, Ӏаш ву-кх. Когда-то известный журналист, раскрученный даже с каналом, ну, в тень гӀоттийна цара. А я там вообще как этот, как бы в их медийная букашка, я вообще никто. То есть всё раскручивать ресурс есть. Без ресурсов это я просто как типа Дон Кихот. На пару мельниц кинусь, и меня расплющит. Ну, на мой взгляд, ну, чего, здесь ты самый реальный человек. Есть другой способ, даже более крутой способ. Раскрутиться на чём-то. Стать, например, я не знаю, известным режиссёром, актёром, писателем. Цхьа ши караван тӀе ца мега пайхамар санна тӀе. Не, да, да. Раскрутиться, так, уже, как это вот, не знаю, изобретения какие-то. В общем, иштта прославиться, уже автоматически ты в этот клуб входишь, публичный персон входишь. То есть хьо публичный персон ца вайта, блог ещё везде. Пока ты не станешь публичной персоной, твои слова, интервью тебя никого не интересует и не будет. Вот. Ну, или цхьа какой-нибудь прицепить меня к паровоз без в виде известного блогера, который вот у нас чеченский, цхьа он я, цо рассказывает, цуьнгара интервью, иштта, эксперт муха цига, вот, украинский, там, Штамадзе, сам Шмадзе, Бадзе, там, кому, короче. Иштта раскручивать ещё. То есть способов там много, но мы пока в блоке. Да и я с хӀумаш занятый ву, я тоже не упрямо, ох, и ца раскручивать, что у вас тоже, я тоже как бы не работаю в этом направлении, чтобы чего-то добиваться. Тесла, со вуй хилча, соьгара оьцур яра хьуна цара 100% хӀора дийнахь. Шайна, шайна. Оьцур яц хьуна. И русские общины, и хорошие русские, там, эти все, они не заинтересованы в критике ислама. Вообще. Коран и сунна де суна, такие. Ты можешь их обмануть, сказать, что из Кадыровым бьевал, всё, короче, ага. Прямой эфир включить, и там потом резко, короче, штуку, стандартный. Пригласить там его, а? Тесла, Пармат, я так смотрю иногда по Ютубу. Нет, нет, он разошёлся, да, он же так будет. Да, представь, у него прямой эфир был, и одновременно его смотрело 2200 человек с чем-то. То есть он конкретно раскрутился. У него есть видео, где за день там 40 тысяч. И то его вообще и воцуш санна. Он же настолько конкурирует и гӀазкхи маттахь дийца ма волавеллий, он всю эту публику, которая была у этого Тумсо Абдурахманова, он её переманил. То есть тот, кстати, это прекрасно, знаешь, сейчас в теме задвигать пишу. То есть он намного круче стал, и то его, там, никакая там ни «Свобода», ни «Радио Марс», ни какие-то вообще там как бы тоже в тени, как и Сотник, в теневом этом, бане от медийных этих журналистов. Это такая работа, они знают, что к чему. Не, иштта, я чисто по Ютубу смотрю его. Ну, адам гуллуш ду цунна потихоньку, да, нет? Ну, и почему никого нету, чтобы его это, интервью у него взять? Вы что, ни разу нету вообще. Ты должен был хотя бы задрипанный, заштатный. Тесла, Аль-Джазира, да? Аль-Джазира, да, цара оьцур ю цуьнгара, стоп. Ага, Аль-Джазира. Аль-Джазира, я сам сразу же. Мировую известность. Такое дело, что нам придётся вот этим, через чёрный ход в это дело войти, и как бы факт нашего присутствия, На таран, Тесла. НеӀ боккхуш дӀадала дезаш ду, как обычно. Да пока что я не вижу ресурсов, цхьа и ресурс, цхьа хилийта, цхьа бахьана хилийта, так я насильно мой это, красный пиджак, короче, все. В клубе только с красным пиджаком принимают. Тесла, ара. Буту опасный человек. Его когда несёт, его нельзя остановить. Они-то этого не знают. Им обломать. Не, хала город, им трудно разговаривать. А, совсем спокойно, там, хир дац, Тесла. Тесла, и ахча дерг вац, это понятно, я и те гӀуллакхана ахча кхоьссича, ша еш йолу кад вообще осознавать дан дора те цо. Ба ма бу до хрена, дела да меттиг йоцуш, ахча долуш, ба ма бу. Валла, ба бу. Да, на Западе есть. Миллиардеры есть. Миллиардер даже у нас есть, по-моему. И вообще, нохчийн къоман ша деш долу гӀуллакх осознать дича, тӀаккха 100% решиться дийр дара аьлла, на анонимности. Пока нохчийн къам маьрша дац на полном анонимности. Буту яхаш деш бац, они постоянно плачут, что у них денег нет. Я это заметил. Цундела ма ду церан. И бакъду, что благотворительность в основном средний и вот этот небогатый класс, цара кхуссуш ду-кх, и ахча буьллуш ду-кх в основном. А богатые, они, ну, есть благотворительные, богатые очень. А Билл Гейтс и санна берш бу, конечно. А так, уьш кефирш бу, Аллахо всё равно дӀаяздеш яц церан. Больше денег, тем больше хочется. Поэтому Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Дела маршалла хуьлда. Представь, Тесла, цхьа хӀума тӀе ца тоьуш, хи молу ас, тахана вообще яа хӀума йиъна ца хилла, дицдерг. Со ву сайн, хӀун тӀе ца тоьу боху. Батарейка охьахууш ма вац. Витамин D и цхьаьна. Хаза хенаш ю, Олег, хаза хенаш ю, а даже не помнишь, кушал, не кушал. Со, ас селхана йиъна чорпа яц, и дагахь йисна суна, айса тахана йиъна моттийна, цуьнан чам кхетта. Делахь, ас тахана йиъна, и ойла еш, Ӏаш ву со. Вообще, яа, йиъна ца хилла, представь. ХӀокхо хьалха йиллина хилла, сайн атлеташ седина бераш, короче, охьахой шайн дӀа а тоьхна дӀабохьу, и аса йиъна мотт шара а Ӏийна, дицдина со а Ӏийна. Это плохая тенденция, братан, хӀума иза. Хватает. Сийсаз-буьйсанна, кхо-диъ доцучу хенахь, цхьа кхо-виъ Будулак вара чу веана. ТӀаккха халиф чӀогӀа дика справляться деш вара цаьрца, со цецваьллера, со ларамар вацара иштта. Мощный тигр ду кхо, братан. ХӀун хилира шу? ХӀун хилира шу? Суна наб кхийтара сийсаз-буьйсанна. Шиъ ведар, цхьаъ вообще цхьа хӀума тӀелоцуш вацара. Ӏийса, как обычно, со стороны хьежа. Шу, и вообще, ва ас бо, и вара он законно, бусалба. Ча, Ӏийсас ваххабист вара и законно боху. Представь, и полный тӀелоцуш, хала карийча, ваххабист ву боху. Хьо, со ву аьлла яздинера цхьаммо чу ян, вай ши ваххабист ву аьлла. Ас валина бара цо, Ӏийсас, ас валина бара специально. Луьху, хьо малайк ду, успокойся. Нет, тхойшиъ чу ян вара цхьаъ яза деш, я дац. Халиф Юсуф, тхойшиъ ваххабист ву аьлла. Халиф, надо вайшинна цхьа интервью эца деза ас хьоьгара, иштта цхьа искусственный интеллект царна цхьа студи йина, как будто это телевизионная студия, и по полной дӀалур ду ахь царна тӀера. Цхьа интересный вопрос лур ду, тӀаккха ты интересные ответы выдашь. И такое интервью Халифа. BBC. Аллаха дуьхьа дийр доцуш хӀума. Оцунега ца хьаьжна ца дела. Короче, Халиф, цхьа телевизор чохь, короче, немецкий, чӀогӀа конкретно шокировать бийр бац зрителаш. Рейтинг хьайоккхур яла. Прайм-тайм его выпустить. Ӏуьйранна иц Громми хьо чу ца веанехь, Ӏийса пес ма яра ас йохъеш, уже полный нерваш дӀаяхьира цо со. Безобидный, зачем ты на него нападаешь? Ой, инца нормально ду ала гӀерташ, цу хенахь цо хӀун аьлла, церан иштта цунна хӀун аьлла бераш ма ца хилла, церан виъ предок хилчи бен ца хуьлий, инцест бохуш. Цхьа паьлла юьйцу, вообще дог догӀуш ма вац цуьнан бреддиг ладегӀа. Иц Гром хьо чу ца веанехь, полный тӀе дӀалуш дара хьуна ас. Хазори, действительно, айран. Не, це стандартный хӀума ду, и цхьа шиъ юри, цхьа шиъ бейши, веши ду, цо и шиъ потом ца хуьлура, ва ца хуьлура, баш цхьа тайти гутти церан кхидур бу. Виъ предок, представь, де, виъ да хила веза боху инцест хила. Представь, до я, Тесла, вообще, и му эр ду, а? Не, не. Не, и дуьйцуш вацара иза, ас дуьйцуш кху чу хезначун цхьа хӀума ду и просто, что хьай, хьан генетический код, короче, со стороны матери виъ предаки, со стороны отца виъ предаки, церан комбинацеш ю. И мейоз олу цунах, клетка берёт разные эти гаплоидные клетки. И хӀума дага а дай, цундела и дуьйцуш вара, цхьа как-то хотя бы. И цара оха чу баьхкинчара тӀаьхьара сийсара хӀун бара хаьа, и хӀума дӀа а долийна. ТӀаккха цхьа теори ю-кх боху, чӀаран тӀе боьдуш бу боху хаьа цара, вай хьан предка чӀара ву а, вай чӀара а, бегемот, слон, носорог боху ас, алар гӀоле ю-кх суна, аша буьйцуш боху, пал буьйцу, аша йийца хуьйцу хаьа шуна? Ши, йиши, ваши, короче. Аша хуьйцу, инцестах хьадойла ду, муха, нохчичун эхь ма ду, хьаъ дийцчи, нохчи ма вац дийца дезаш боху ас. Вообще, чӀара, бегемот, слон, хьенах хьаваьлла хилар гӀоле ду-кх суна боху ас, и къамел дечул. Субурде, Дарвин вуьйцуш ву. Тебе рассказывали, ты рассказывал. Ой, короче, цхьана а вара, цхьамма лергаш ду, шу вукху, виъ вара цхьана, Ӏийса поддержка, кхин кхоъ, виъ чулелхаш. Короче, и Хьава, Адам Хьава хьадойла ду аьлла, сен реза вац со боху. ЧӀарахий, обезьянахий, иштта нормально хета, ва дера хета, слоннах, бегемотах боху ас. Это и къамел дечул а, йиши-ваши цхьана а лела. Дуьнен тӀе ваьлла, хьадойла ду, адамаш волчу хӀу алар волу ду-кх нохчичун. Уже эхь ма ду и цхьана дуьйцуш хезчи. Эш, суна хетарехь, Ӏийса ша вац бусалба. Просто эш цхьа отчёт ялархьама дац, цхьа видимость еш хӀума дац. Как можно столько месяцев, почти год, наверное, он здесь сидит и до сих пор быть бусалба? И цхьа хӀума хатта лаьара суна, и Адам иш Хьава цара хӀума мотт буьйцуш хилла. Ӏарбой эр ду кхара, суна со хеташ вац Ӏарбой мотт бийцар аьлла. ТӀаккха письменность хилла те церан аьлла, хӀунда аьлча хьанах хьабуьллу бохуш цхьа записывать деш ца хилча, коьрташ лаьттар дац. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа письменность йолу моццул дайш дуккха а ца хаьа вайна. Вай цхьаберш хаьа вайна, но царна эццал вайна муха хиъти, эццал хьадохуш долу баис, эццал мила хьан мичара ваьлла, письменность хилли церан хӀума мотт буьйцуш хилла те? Цхьа мотт буьйцуш хила беза уьш. ТӀаккха хӀума мотт хир бу вайна хаьа, Ӏарбой хила безаш бу иза, я жуьгтий бу иза, кхин мотт ба ца хилла те цхьа дуьнен тӀехь баис? Ну, по логике вещей, жуьгтий бийца беза цара, они же претендуют на всю Русь. Бац, и Ӏарбой, жуьгтий кхин хила йиш йолуш бац, кхин мотт и шиъ бен. Кхин къаьмнаш дац дуьнен тӀехь, тамашийна бац. И дин царна бен деана дац, важа къаьмнаш хӀун деш хилла те кхеташ вац. Дин царна бен деана дац, жуьгташний, Ӏарбашний валийча бац. Тухта ю-кх хӀара меллиг, тухта ю-кх. Мила вара хьо? Халиф, Библи тӀехь ду. Авраам родил Исаака или Исаака родил Авраам, ду цу цхьа иштта ду цига яздина. Мужчина родить же не может. А церан и то же самое, иштта цхьа тати-гути придумать, иштта хьуна яздина глагол и боху дуй, важа боху, это значило, что он иштта становится отцом хуьлий бохуш цхьа. Кхера церан то же самое, иштта цхьа тати-гути ю церан. Пытаясь объяснить необъяснимое. Ну, жуьгтий буьйцуш ду, из-за них столько людей, столько страдает. Дела, да, со всю жизнь нохчий хилла ву, лелла ву, нохчий волуш лелла ву со. Я не претендовал на какую-то особую роль. И сан Ӏоттал адамца, адам сан лела гӀертна. Ну, если по этим писаниям судить, я лелла, они считали их своими рабами, я не знаю, такими, сякими. Берсер, хьо марша вола, марша вола, мел век. ХӀинца хьуна дагадогӀу, хьалха вайн дагадогӀу. Нохчий вовшах кхеташ хилар-кх. Нохчий вовшах кхеташ. Нохчий вовшах кхеташ меттигаш хилар, диаспораш яра, хьалха культурный центраш яра Россехь, яра-кх. Нохчий вовшах кхеташ. Нохчий ву. Тахана нохчий вовшах кхеташ бац, нохчий бекъабелла, бусулба, ца бусулба, хӀо а вар, вукху а вар, эца а вар бохуш дуй. Нохчий бух тӀера дӀадевлла, ответвление еш ю хӀинца мел йолу кепара бац. Нохчий бу аьлла вовшах кхеташ бац. Цундела и нохчий бу аьлла хӀара барт ца хилийта, вовшах ца кхетийта, вайн тӀехь къахьоьгуш ду-кх бусулба динца. И молланашкахула, молланашкахула мел аьтта ду. Ахь цхьаъ шиъ юьртахь молла кечво, цара болх бу-кх шайн, ахь царна зарплата ло. Цара болх бу-кх шайн. Представь, эцу шин-кхаа моллакхула ахь. Цара хьуна мотт бетта, хьан мел йолу хӀума дӀа эцу молланаш, шайн кураторш а болуш, и молланаш шайн болх, зарплата хьан а йолуш, да а долуш. Цара хаза а хеташ, и мотт хаза хеташ беттар бу, хӀунда аьлча машен просто лур яц, кхин хӀума просто лур яц. Мел йолу хӀума дӀалуш ю-кх цара. Представьте, и юрт юй, управлять ю-кх, эцу кхаа-веа тегахула, да, туркхий, пуркхий, муркхий, имам, къеди олу. И нах бац цаьргахула, хӀунда аьлча ахь вуьшта хьо Ӏедалца болх бан, там, понятно, другое дело, цхьа Ӏедалца болх беш нохчаш как не пойму. А молланашкахула мел аьтта ду. ЦӀахь вай молланаш гуш бу вайна, и дин даржо гӀерташ мел къахьоьгуш бу. Турцехь хойшина Ӏаш болу молланаш царна юкъа хӀун разница, уьш бу-кх дин даржо гӀерташ. ХӀокхарна ахча луш, зарплата луш, гӀазкхий бу тӀе таьӀа. Доцчарна цхьа нах бу-кх луш. Дера бац цунна уьш хьанал къахьоьгуш Ӏаш цигахь. Дера бац-кх. И дин даржо гӀерташ, иза къахьоьгуш бу-кх уьш. Вай доцу чужеродный хӀума дуй, вайна юкъа даржо гӀерташ къахьоьгуш бу-кх и нах. Болх беш бу-кх уьш. Они тоже занимаются своей работой. Тоже крыша есть. Турцехь иштта просто буьтур бацара. Турцин дуьхьал цхьа болх байтах сага, туркаш сразу чу бухкур бу. Нохча дуьхьал болх бан мегаш ду, Турци вахьа хӀуш. Хеташ? Нохча дуьхьал, къоман дуьхьал болх беш ма бу уьш. Цхьа хӀума аьлла-кх туркашна. ХӀара иза важи аьлла. Цара сразу хьалехьор ю гезаре. Ганнибал, да, он жима вац, наверное, это, может, старый, Тесла, вахархо. Ну, это сажим хьалхийцделла. Там просто это надо понять, кигинах. Они думают так, как мы когда-то думали. Хийцаделла. Ну, адам дац. Шайн бух буй, ценность, корень юй. Хийца йиш ма яц. Это хьал хийцаделла вай хетар. Но цхьа вай, цхьа орге вай, цхьа операци деш долу хӀумаш дарий. Уьш вай хийца йиш ма яц. Я понимаю, цхьа кӀезиг хӀумаш хийцало, хочешь не хочешь. Но основной дуй, вай цхьа къам деш долу хӀумаш дуй. Основополагающий, основосоставляющий хӀумаш дуй къам. На что мы опираемся, чтобы сохраниться как народ? Едино дуй. Вот и хӀумаш вай цу тӀера дӀадовла йиш яц. А именно и нохчий ду аьлла къам тӀера дӀадоккхуш дерг, тахана къахьоьгуш дерг и дин ду. Вайн маьждигаш тӀехь къахьоьгуш берш, ас боху, Турция берш, именно и болх, и нохчий къоман дуьхьал болх беш бу уьш. Именно и къоман дуьхьал болх бу церан беш берг. И динца, и мел долу нохчий хӀумаш дӀадохуш бу уьш. Уьш болх хьанна беш гуш ма бу вай. Уьш вон Ӏаш бац. Вуно дика уггар цхьанне ца луччун зарплаташ, ахчанаш, мел долуш царна луш ду-кх. Не, вай, да, так это отдельный случай. Со цӀахь вац, я там где-то далеко. Это шо ма аллара. Высоко в горах, не в нашем районе я живу. Кхузахь хьал муха ду хьуна аьлча, если хьуна бала пайда балахь, таскай, всё, воля ву-кх хьуна. Иштта кхузахь хьал, не бакъ, да, йолу да, ду кхузахь хьал. Вот такое. То есть какой-то хрен, если с ним можно о чём-то договориться, там, он бабки заплатит, он лучше меня. Хьо Дальний Востокехь ву элирий? Да. ХӀинца 90-й год, 91-й эцхен ду-кх. Тхан лулара уьш болхара циге, Находке боллара уьш. Цигера мачаш яра цаьрца, цхьа токма бохуш, мачаш яра, кожаный курткаш. Цхьа хӀумаш яра цаьрца. ТӀаккха цигахь и Находкехь нохчий бу бара тӀаххал цхьаберш буххуш хьийзаш. Суна окху баханчара дуьйцуш хеза. Ледара стаг къастош ву бара, ледара стаг дӀахьажо ву бара цара шайна юкъера дац. ХӀунда аьлча ледара стага даима меттиг йохайо. Шайн цхьа нохчий буй эцхьена иштта. Буьйцуш хеза суна цигахь. ЧӀогӀа иштта группировка яра суна ца хаьа, но дуьйцуш дара цара боху, иштта бу аьлла. Машенаш, эца пароход хьадохуш, шайн машенаш хьа а йо, схьа а йо, шайн йохкар хӀума а лелош. Хьуна эцарах дерг дика хуу хир ду. Ца луш хан, хӀума хьа ца лахьайойтуш, цхьа хӀума а доцуш, хьалахьайна, Ӏайда, йовхаченна ца беккъаш. Йовхаченна стаг цхьа буц лахьайна, буц а юу бара цига, нах мацалла буц юуш Ӏийна, нах. Йиъ нах буц йиъ бацалла, бала ца бан. Ай, специально, хотя можно было месяца два-три подождать, цхьа галдер долуш хӀума ца хилла. Представьте, цхьа галдер долуш хӀума дац. Ай, буьгуш да. Шийла метте буьгуш, уьш бала буьгуш, бай балийта. Хотя шина кхаа баттахь сабар дича хӀун хир долуш ду? Ва цхьа жима къахетам бан мегаш дӀахьовсавеш волчу, ссылке бохуьйтуш болу, лийр боцуш мо, йовхаченна мукъане бахийтий уьш, цара эца дӀакхаьчча до, тоьла яьккхина, цхьа ор даьккхина, ма яьккхина, цхьа хӀума дийр дара цара. Хене болур. Именно, ай, дукха адам бераш, мел долу ма. ХӀунда аьлча зуда елха бер дакхош далахь, цунна яла шур ву ца хилла, бераш леш, хӀунда аьлча цунна яа муьа хан яц цунна. Цунна яла шур, вай шелон хеш, хӀунда беро къентаг шело ца лов, хало неӀ ца ловш, вайн дукха адам делли. Эццахь выжить дина вайн, хаьа царна. Всё равно кхин дан хӀума ца хилла, 57-й годехь къа дахкийтина вай. Иза ву, нохчий ву шуна, цхьа бусулба стаг вац, хӀума баьхна, нохчий бу, ара а бойла. Вай Абдурахманович цхьаммо бийца а ца буьйцура, Бухари, Абу Валид, Шарик, Мурик бохуш, Ӏаш ду. Эца Абдрахманов вара вицвеш. Цо яздина книгаш еша езара вай, цо яздина вай нохчийн тӀехь лелийна долуш. И книгаш еша наха, уьш ма ца оьшу, уьш мегар дац еша, уьш оьшуьйтур яц. Хьуьжаршкахь и яц оьшуьйтург, хьуьжаршкахь хьуна Ӏамор яц, цхьаммо молло хьоьхур яц. ХӀунда аьлча и хӀума дийца, жа хьо нохчи ву хи, самосоздание. Хьайн нохчи хӀуманна сагатдан волур ву. И оьшур яц. Со 1500 хьалхалера цхьа туьйранаш дац. Иза цхьа действовать деш, цхьа пайденна, цхьа хӀума доцуш, но яза, туьйранашкахула хьо. И гӀайван шен луъучу кепара лелам лур ву. Туьйранаш тӀехь пачхьалкх дехир яц шуна цхьа. Цхьа къам дехир дац туьйранашкахь. Бухари, Муслими, Тирмизи туьйранаш тӀехь ехаш пачхьалкх ю, и пачхьалкх хир яц, и къам къам хир дац. Представь, цхьана стага вахи, цхьа аха буьйлабелла лелаш болу цхьа нах бац, цаьргахула цхьа небылицаш хьалахьайо, и мы живём по этим небылицам. Цо хьалахьайнарг хьаьнгара лахьийна, цхьа аха Ӏарбочунгара хьалахьайна. Цо шена дагадеанарг элира бахара хӀокхунга, хьала хӀокху вай бакъ ду дац аьлла, бакъдолчарна юкъа язйо аьлла, дӀаяздина, шена бакъ ца хета, дӀакхоьссина. И вот мы, хӀара нохчийн къам эца туьйранашкахь даха дезаш ду, и ду-кх вай навязывать деш. И нормально делахьара, вайн дин чу даржор ма дацара, эца гӀазкхаша да шайна гуш ма ду, хӀума ма ду, бух боцу хӀума ду, элар бахар. Вот, цхьа перспектива яц вай къоман, вай эца хьал ца гӀовтта, эца голаш тӀера. И бузул бу боху, куду голаш тӀехь ву боху, голаш цӀа хьала, хьайн коьртан цӀа ваьлла йиш йоцуш. Хьайн коьртан цӀа ваьлла йиш йоцуш, я йиш йоцуш, стаг цӀа маьрша хир вац. Хьалаотта деза-кх бахкаш, голаш хьалаотта вай. ХӀара гезари хӀорш болх беш ю. ЦӀахь молланаш тӀе таӀ болх беш ю. ЦӀахь мел йолу молла стукач ю вайна хууш ду. ХӀунда аьлча Ӏедал и хӀумаш мел йолу хьа а оьцу, газ стукач ма ю, ему за что такие деньги платят? Не только деньги. Цунна ца луш ю, стукач ма ю Ӏедал белло. Турцехь еш хӀун ю, они тоже идеологи толкать еш иш. Уьш стукач ма ю, шайн къоман тӀехь болх беш. Цхьатерра бригада ю, цхьатерра мостагӀий, къоман мостагӀий. Со вели. И я обалдел, да. Это сейчас слушал. И юьртахь молла вара-кх иза. Юьртдас цхьа тяжёлая наезд динера цунна. И юьртда тоже был такой. Пока вся эта система началась, хӀара система дӀайолаелла волуш вара-кх юьртда. Ас цунна цхьа боьха наезд яхийтинера цо. И с чего это началось? Ламаз дохуна хан ю аьллера ас молло. И там такое началось, хьажа, хьо шныр аьлла, он вот так к нему обратился. Хьо вара со гинца вай, ламаз ца дезий, ца дезий, боху, дезий, дезий, хьо вара аьлла. Он резко, этот мулла, пожаловался Рамзану. Бохуш, велха вел. А Рамзан, ладно, ну, нагахь санна, человек плачет. Рамзан сюда деза. Рамзан сам приехал, говорит, если чё, он под моей крышей. Движение аьлира тхо долчахьа. Хьо ваьлла моьттуш вара со. Тхан юьртдас хьо шныр аьлира цунга, Дела, да, я его не оправдываю, но вот так он сказал. Ах, Рамзан, цигахь разбор, Рамзан сказал, что он под моей крышей, цуьнга иштта къамел ма де бохуш вара. Движение ваьлла хьуна, Ганнибал. Ас хьалха хьахийра, хӀунда аьлча нах болх бой гуш ма ду хӀара. Болх беш волу стаг чохь хи Ӏаш ца хуьлу, тап аьлла Ӏаш ца хуьлу. И болх беш волу Ӏедалан стаг крутиться деш ах аьлла, но лицемер хила везаш ву иза, хӀунда аьлча эцу нахаца доцург ду бохуш, дерг дац бохуш. Дац, чӀогӀа хитрый, хӀума болх бан хууш хила везаш, гучувала. А корта бацахь гучуве. Вай. Со чохь хӀума деш волу шен просто цхьа беша меттиг етташ волу стаг Ӏедало болх бен, он им не нужен. Цара цуьнан меттана къахьоьгуш волу стаг, цхьа общественно активный стаг вуй. А уггар вале ду, коллективехь, рабочий коллективехь, молланаш маьждигехь, зударехь, маьждиг цхьа и нах хьийза метта, вот через них эцна хуьлу. Со Россия ваханера, аккха, ван со. Балха ван-кх со. Балха ван боху, со болх лоьхуш ву, какой там, цхьа нохчо хилла аьлча, цхьа ма хилла. Юха сай айса болх леха. Аккха, ас хьала диц. И диаспора аьлла вовшахкхетча, цкъа, шозза, кхузза, ван, цхьа хӀума, цхьа ледар къамелаш ду-кх, вообще ледар къамелаш. Цхьа тамашийна хета суна, хӀара хӀун ду те? ХӀара шо шу нах бу те? Вообще ледар нах бу. Хьагуш ма аса, хьо нохчи волуш, шайн цхьа уже Ӏаш, цхьа нормально хӀума хила ца деза, дан къамел, шу ма даш. Цхьа хьагулдела, цхьа яхь-юьхь еш. Юха ас, юха, короче, юха балхош эца. Цхьа воьдийла а ца хилла. Юха цхьа, иштта, ю аьлла суна, я юьту-кх. Аккха Ӏуьйре ван со, аккха сайн юьхь-куьг ма елла, дехий кадан, ван-кх со, аккха. Ӏуьйре дӀайолалуш йолу. Луш йолу сом дӀа а елла. А соьга яздина волчо диаспора хьалха ваьлла, цунчун ву со, а вукхунна цуьнан зам ву боху турк ву. Цунна вац-кх со. Цо яйтина вукху, но и турк волчо, те ерг, борш ерг, зуда ерг, стаг ерг хьайола хӀокхе аьлла яздина. Представьте. Нохчашна эхь ма ду и бух. И бух болу нохчий нормально хилча, цо язйийр ма яц. И ша яц нормально. Но хӀорш и язйойтуш болу нах бац, ахь хӀун баха аьлла цхьа. А со и вац, со хӀун ву со. ТӀаккха дӀакхаьчча, там хьале гӀаьттина, и хӀун ду ахь яздинарг, хьайола, борш ерг, те ерг, зуда ерг, стаг ерг хьайола боху. Борш нахе, йиш ерг хьаволахьара шу аьлла, цхьа хӀума дац, иштта язъеш ца хуьлу. ТӀаккха, ну, гези вайн я ма я, иштта яздина хир яц цунна, цо бакъ хир дац цунна, хӀара иза важа, цхьа къамел, тӀаккха вукхо бахьара, ша дӀагойту шу. Ша хӀу, ша харц дуьйцуш ву аьлла хета шуна. Я шуна хӀара микаш ду кхо? Кхо дуьйцург, а? ХӀара кӀелхьарваккхар дӀадоьршуш дац. Юха, короче, юха и цхьана накъостий, хӀара и яздина йолу, и турк ву бохучунна, и цхьа и чохь, йолийла цхьа. Ну, даиманаш цхьа пайда боцуш доккху, шайн цхьа разборкаш ю ма, аккха со хьавеана волу. Ваьлла, йо, со кхера хӀара борш доцу хӀумаш хӀокхо хьаюьйлий, ю хӀокхера шайн цхьа старинный разборкаш, мел йомаш волуш, аккха. Дабар деш бац, уже хӀунда аьлча хӀокху нахаца ма леладойла йоций хоуьйтуш, аккха цхьа. Со реза воций хаийтина, но со хӀинца кхин аша иймане вогӀур вац ас бац, сабар деш бац, со кхуза веана ю, дуккха хан яц. Суна дуккха нах ца бойшу. Со ца войш беш бу, иштта маситтаза веана со. ХӀокху чохь нормально къамел хӀунда ца долуш бац? Яхь, юьхь, гӀиллакх, гӀуллакх, цхьа хӀума шуна ца дуьйцуш ду? Даиман хӀара цхьа осал пайда боцург хӀунда дуьйцуш? А и турк мила ву? И хьалхаваьлларг вари, цунна и турк микаш ву. Цо хаьржина, и турк наркотикаш юхкуш даьлла стаг ву. Хеташ, массара вуьйцуш ву, наркотикаш юхкуш даьлла стаг ву. Турк хаьржина. И цо шен баба беззара болх бина. Ву юхуш, наркотикаш юхкуш. И представь, турк ву и. Цунна тӀехь хиснаш хӀун нах хир бу, ванеш? Законно наркотикаш юхку, а наркотикаш юхкуш хиларш цига вайна хууш бу Ӏедална болх беш. ХӀара ма ву шен Ӏедална болх, и хьалхаваьлларг ма ву болх беш. Ас хӀума аьлча, эцу вистхила хӀума аьлча, со кхин кхуза ван веза бетташ вара, со кхин вогӀур вац аьлла, со ара волу. Суна уже жима хан яьлча, но со Ӏовдал ма вац, и ца кхеташ. Цхьаьнгахула цхьа ФСБшник, цхьаьнгахула аккуратно. Иштта кафе чу иштта цхьа кӀентий бара, иштта гӀо эшар, да, остал эшар, иза важа аьлла. Вай Ӏовдал ма вац, и со. Ахьа цхьа тренировкаш еш хӀума деш. Цхьа ахча хьадаккхарна, туда-сюда, иза важа аьлла. Накъост хьадоккхур дарий хӀара, иза важа аьлла. Ва, ван, ван, со аккха. Аккха, сайда, ход ю ас аккха. Молуш вац со. Ну, эцу дийнахь молу-кх со кхаьчна. И цо хера ход, аккха, суна хьалха цхьа ОМОНовец хаьина, форманца. Вац цара уьш, ОМОНехь вара, нохчийчу къам бина вара, вала, дӀа ваха хаьина, тораш хьахьоьжуш дагахь суна тӀаккха. Сан реакци муха хир ю те? Шайн шок доькъаш гуш бу, цхьамма шайн адвокат вуй, вукхо важа ву, хӀара ваша ФСБшник шуьга гуш. Со шайн дагахь хӀинца ас мотт бастар бу, моьттуш яккха шайн цхьа цумаш дича, ас со юмаш лелош вац бара. Суна накъостий ца бойшу шуна, цхьа а ма ца дойшу шуна. Гуш ма бу Facebook, тӀаьхьайчий хьо ца кхеташ ма вац, хетаре нах бац. Мала моли, къамел дой, цхьа хӀума церан чекх ца далийти. ДӀавига, я ца вига, со дӀавур ву. Ну, я знаю сразу, хӀорш уже мотт дӀакхаьччи аьлли хаьа суна хӀара, хӀокхо вай ход йохош ю, вовшахкхетчи хьайзий важа аьлла кхара. Вай хӀумаш чекх ца дуьлуьйту. А вукхаьнна со цул тӀаьхьа гича везаш вац. И хьалхавелла хӀумаш яц. Вот хӀара стукач ю болх беш. Вот и мотт етташ, и туркхаш, и пуркхаш, хӀорш шайн болх беш. И цӀахь еш, Ӏедал зарплатан тӀе а ховш, машенаш луш. Хьан уьйтӀа хьуна мел йолу хьан йохьуш. Яа, мала тӀехь яхьаш дуй, хьо жижига, бежаничий, устагӀий, хьо волчу йолу чекхдохуш. Хьо волчу хьабалабо цхьа 100, 200 уст, аккха ахь хьайна эца усташ тӀехь. Бусулба нах хӀун ду ма хаьий вайн, бусулба нахана бохьуш ма бай, бусулба нахана дӀабе. Аккха цара, эца юкъехь, дагадогӀу суна, цхьа, уьш хий ца хуьйций эца нах. Хила эца юкъехь беллачу цхьа къена зудчун елча, и усто бе, усто цхьа агӀар бохьий, лазийна цхьа, бе йиш йош, бе къа ма дай цунна. И юха цхьаьна эца зудчо даже дӀалой, и бела дац цо кхабийта. ХӀара нах иштта хӀара хӀумаш яц уьш, гуш бай вай. И бусулба нах буй. А нохчо и-м лелор ма дац, нохчийн кхетам болуш волу стаг вац. Шена хьабе, цо гӀилла стагана кхечунна дӀалур ма бу. Хийца а хийцина. До эхь хетар ма ду, и до къена зудчун дац. Цо буьйр боцу, цхьа пайден боцу, цхьа агӀар бац. ГӀатта ца луш болу, дӀабала дац. Ас кхин хӀума ца хилча, стаг делахь, ша стаг волу, хӀун дийр ду хӀара агӀар, со хӀума бел ца йита, хӀара ахча дона, хӀара дона. ХӀара вай цӀахь лелош ю лицемерие, гуш ма ю. ХӀара ма ду вайн юкъехь даржош. И нах хуьлуш ма ду вай хӀара нохчалла дӀаяьлча, вай кхин хуьлуш хир ду моьттуш. Вай нохчалла дӀадалахь, вай юха нохчий хир долуш ма дац цара, вай дӀаяккхий, хӀара-м бусулбала вай тӀехь болх бинера, вай использовать динера, вай эгӀийна хиллера, цо вайн юханехь нохчий хила хьовсур ду аьлча, юханехь вай нохчий хилалур дац шу. Нохчалла дӀалой, юха хьайохуш, схьайохуш. АхӀа, вай лар ца йой, юха нохчий хир дац шуна. ХӀара гезаш вай тӀехь хӀуьттий, хӀара лар ян езаш ю нохчалла, дӀакхехьа езаш ю. Со вели. Дела реза хила, Дела бал, Дела да, харц масала. Хила Дела реза. Вовши тӀегӀаьржа там 50, там чуть не 100 километров ездили. Хьо веача гӀап волча, иштта бийца, бийца хӀума дуй. ЧӀогӀа тӀелоцуш, или если к тебе приезжали, если вот хӀинца дац иза. Почему, я не знаю. Аса ала мегий, Берса, примерно сайн хетарг хӀун дац? Игорь, валлахь, дада, хӀинца сих волун со хӀинца. Берсарахь аьллачун эр дара, и хуьлийла дац, дуккха нах уже лелош дац. Бусулба дин леладо бохуш, дуккха нах лелош ца хилча, тӀаккха бусулба нах и лела ца до, бисина нохчашка и вукху хӀара меттани, и массара къоман юкъехь яц. Отдельно нах лело, и мел долу и къоман юкъахь лелаш ца хилча бац. Уже дуккха нах дитина кхин, ца лела. ХӀара цхьа дин леладо бохуш бу нах. ХӀара дита а дитина. Ахь и лелийла ма дац, цхьаболу нах леладар. Ахь и цо и ма ву цхьаьнца лело дезаш и. ХӀара до дитиниг вуй, цунца а ца лелийта цо, хьан шеца и леладо аьлла. Яц цхьа лело, между собой цхьа лело дезаш ма дай, и кхукх. Вукхара дитина иза, ахь цо хьанца лелор ду? Со велли дан дан винтӀера вал. Цхьа эли а дегӀа, ас ала гӀерташ верг. И хӀунда хилла хаьий шуна вайн? Ва хьалха гӀиллакхаш, гӀуллакхаш лелочу нахьа, вайн юкъахь нохчийн мотт буьйцуш хьабехкина нах ма бай, вайн лаахь а ца лаахь а, долуш ду-кх иштта дуй. От этого нам деваться некуда. Но иза нах тӀаккха вайца иштта гӀиллакх гӀуллакхехь чекхбовла гӀертара уьш. Ца лелийча уьш гучубевр бара дац. ТӀаккха юхара и тӀемаш чу баьхкина вайн и бусалба дин чу деанчу нах дуй, тӀаккха уже хийцаделла вай, тӀаккха уже по-исламски дона, царна свободно маьрша яйли чохь лело. ГӀиллакх гӀуллакхаш и дӀадохуш гуш ма дай вайн, явно гергарлонаш дохош ду вай, тӀаккха цу тӀера дӀадовлуш ду. ТӀаккха и извне чу деана ду вайна, кхин дойуш дацара иза, но вай юкъахь хилла болу нах буй, вай царна цхьана хенахьа, и ша нохчи вацахь, цо нийса леладора, цо хӀинца лело дезара и гӀиллакх, гӀуллакх вай царна. Ну, бусалба дин тӀе даьлла хилча, всё уже и цхьаьллиг цхьаьна къасталуш вац дуй. ХӀунда аьлча цунна маьршо яьлла чохь и лело. А и довза хьан довзар, вай ма-дарра дийца ма дезий хӀума. Вайл гӀоли суьллишна довзар. Вайна хаьара, вай кхин бусалба дин дойуш доцучу нах суьллиш шайн гергарнаш бала бой. Вайна моттара и просто суьлли бу, цундела доккха царе олуш. И дин ца довзар дара и церан, цара лелош. Оказывается, цара иза религи чӀогӀа лелош хилла, и дерриге хӀума дац, хӀунда аьлча царна дукха хьолахь и кхаьчна дера, и Хромой Тимур чу вогӀучу нах цо чу деана дера царна. ТӀаккха цундела эс тӀедалла дукха хӀинца нагахь санна вай юханехьа вайн гӀиллакх гӀуллакх тӀе дерза лаахьа, вай хӀан-хӀа аьлла, собар дела аьлла. ХӀара тхоьца ца догӀу, хӀара тхан дац. Тхан гергарлонаш ма догӀаде. Сан ваша сан ваша ву, сан вешин бераш, со цуьнан ден меттан ден ваша ву, ден йиша ю, тхан хӀумаш дац ваша аьлла. Вай уьш дӀататтахьа, вай юха вай гергарлонаш тӀе а догӀур ду, Юха вай гӀиллакх-гӀуллакх тӀе а догӀур ду. ХӀунда аьлча суна лаьар дацара сан чохь цхьамма, сан чуьра стихаманца боьхалла лело. ТӀаккха цуьнан а лаьар дац ас шечуьнца лело. Цхьа а хало ма дац, и ца кхета, ца хаа, кхечу ма ду вай, хӀокху гӀазкхий бу, шорта гонах кхинаш бу, и хӀумаш вай чохь боьхалла ца лело, хьекъал ма дай вайгахь. Дин дац эццал чӀогӀа тӀехкхиа. Но хӀокхеран яздина долу хьадисаш, хӀокхеран бакадинкаш, цхьа Стамбулехь болу нохчийн книгаш хӀунда дуккха яздина? Ван яхкина хӀунда? Эццал мел ю книга еша оьшуш дац, кхин ма оьшуш дац. Историю Магомеда. И дин деаниг вуй, и ву аьлларг. И вац цуьнан истори ешча. И хӀун стаг хилла? Цхьа а кхин оьшуш дац, но нунчари, цхьа а хӀумаш оьшуш дац. И хӀун стаг вара? Цуьнан истори вайн цхьанне хаа ца хаьара. Цхьанне ца хаьара цо жима вош. Ша жима вош йоккха зуда ялийна. Нохчийн юкъехь нормально хӀума. Любой стагана хуур ду цо хӀунда ялийна. Хаза ю аьлла, дика ю аьлла, цуьнан бераш дезаш ца ялийна, и бераш хаза а хетта ду, иза бераш кхобур ду аса аьлла, къахетта ялийна а яц, цундела шен аьтту болуш ву. Цо хӀунда ялийна, иза алташ дан эхь доцуш стаг, хӀуъу цхьа принцип йоцуш, хӀуъу мегар долуш стаг хилла волу дела. Нохчийн юкъехь лело ма дац. Ну, ялийча дика-м хир ду, цхьа пекъар зуда ялийча, аса хӀума ма эр дац, йоккха йош, къа а хетта. Ялийна, хӀа, йоккха ю хӀара, цхьа бераш пекъар ялийча, хӀума ма эр дацара къа стаг. Ну, эцу стаг хӀунда ялийна хаьа? Цо лелийна долу хӀумаш. Шен кӀентан зуда ялош, хӀокхара приёмный, неприёмный, хӀа, приёмный, неприёмный цига да дац. КӀентан зуда ю-кх, ахь кӀант ву аьлла вац и цкъа? Аса цкъа кӀант ву аьлла, юха вац, аса приёмный ву, юха суна хьадис деанера, суна аят деана, не, сабар де, цкъа хьайн кӀант ву аьлла, ахь тӀелаьцна вуй, ву, чекхвалахь. Юха до, цхьа хьуна и хазъелча, ахь уже кхин аяташ оьхуш схьа оьху, не, хьуна хазъелча, ца елча, ахь тӀелаьцна вуй, зуда бахьана долуш, цхьа техьа бахьана долуш, хьо галваьлла-кх. Хьо хӀара ма ву хӀара галваьлла, цхьа техьа бахьана долуш. Кхин аят деаний, хӀара еаний, важа еаний. Хьан кӀант вац и, хӀуъа далахь. Хьо чекх хӀунда ца ву? Ахь зудчунна тӀехь ойхьаза, техьаман тӀехь ойхьаза виллина стаг ма ву и. Техьамаш тӀехь ледара хӀума хилли гуш ю вайна. Цхьа яхь, юьхь йоцуш, эхь йоцуш. Хьалаца хӀума дац цо. Техьамаш лелийна долу хӀума нохчашна хьалаца цхьа хӀума хаьий шуна? Цо динера аьлла, цуьнгара хьалаца хӀума дуй шу цхьа? Цо зударшна лелийна долу хӀумаш дуй, и осал хӀумаш. Цу тӀера пример вац, цхьанне суна-м вац, цо зударшна лелийна осал ледара хӀумаш дуй, цхьа хӀума суна хьалаца хӀума ца хаьа цунна. Караванаш тӀелеташ, ас бах, караванаш тӀелеташ волу дин даржош стаг воций вайна хууш. Нахана тӀелета а леташ, буьйсанна тӀе а леташ, нах байа а бойуш, зударий, бераш духкуш волу стаг дин даржош стаг вац. Иза разбойник, жуьлиг. И цхьаммо леладойтур долу хӀума а дац. И хӀун стаг ву хиъча, и дин, и ву, и цо иштта даржийна ду-кх и дин. Арш хьоькхуш, нах бойуш лелла стаг ву-кх а ца хеташ, цунна тӀаьхьахӀиттинарш. Цаьрга кху мехий детташ, усыпить деш, мехий детташ байина бу, шайн доьзалш хьалха нах байа а бойуш. Зудчунна, берашна хьалха боьрша нах бойуш. Лелла нах бу-кх и, зударий, бераш хьийза а деш, лелла нах бойуш. Шуна хӀун ду цигара хьаэца, хӀун карийна шуна? Суна-м ца карийна цига хӀумма а. ХӀунда аьлча сан кхетамо суна мага ца до. Со лай амалш йоцуш волу дела. Суна до цхьамма а хӀара тӀелаца деза хьуна, хьо ца лацахь, хьо до ялсамане гӀур вац, хьо вогур, хӀан-хӀа, не. Шу аша доькхуш йолу шок юй, не, это со кӀезиг бала бу. Со юха цхьа кхерамаш дуьйш, урс хьокхур дуй, вуьйр вуй, хӀара хир дуй хьуна, хӀара. Не, это цунна со аша лохур. Со сан кхетамо, со дог ваьлла сан чӀагӀйо. Сан кхетам бац, тӀаккха сан дог ваьлла чӀогӀа хуьлийла яц. ХӀетий? Хьан кхетам буй хьо, хьай? Суна ца го цуьнгара хьалаца хӀума. Шуна карийний? Аса итт перечислить дина цхьа хӀума хаьий шуна къобалдан мегар долуш? Шен кӀентан зуда ялаяра. Вай, и наложницаш лелабара цхьа нохчийн юкъехь, цхьа вообще оьзда доцу, мел эхь долуш ледара хӀумаш. Хьайн зудчун дуьхьал хӀотта бац иза. Хьо стаг валахь, цхьа зудчун цхьа гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь, хьайн доьзална дуьхьал хӀотта цхьаьна йолаелла лелаш. 11 зуда яц. Хьо волчу стаг ван йиш йолуш хир ма вац, хьо леха везаш. Тахана телефон туху, мича ву хьожур вара. Магомед цхьана чу воьду вац, ши де хьалха вара и ша волчу. ХӀинца мича ву, делахь цхьа а дукха мича ву, хӀинца кхечанхьа буьйса йоккхуш. Цунна хӀун цӀийнан дахар ю, цунна хӀун хир ю? Цунна беран хӀун дахар ю цу хӀуманах, а? Юха цхьанхьа едда лелаш, бахамаш нахана тӀе леташ, схьалеташ, цунна хӀун карийна шуна хьалаца? Къонах стагана, я нормальный стагана цуьнгара лаца хӀума дац, ясса хӀума шуьй цунах тарелла ярча. Царна-м цхьаъ, конечно, пример для подражания. Цхьаболу нахана-м, жуьликашна вор в законе хуьлу авторитет. До цхьа къола деш йолумаш яц. И вор в законе цо нийсо йо, цо бакъо йо бохуш. Царна а ву и вор в законе авторитет. ХӀунда аьлча шайн иштта кхетам болу дела. Вай жуьликаш ма яц. Иштта нах авторитет. Ветеран генвала оьшуш вац хиц документальный дона ролик шац Ельцин, Масхадов, Ясин Арафат уьш прогонять йира кху чохь гойтуш дац документальный уьш действительно хила долу хӀумаш. Оццахь гойтуш нац а локху эшар гире хьуна. А Путин хьалахка украинский зударий бохуш, мел дукха бара уьш, нохчаш и тайпа лелор дара, лелийна. Вай хӀу до, эцо Ӏамо дезаш ду узбеко. Узбек вац, говори, Бухари. Бухарис Ӏамо дезаш ду вай, Дела да ала. ТӀам муха веза, хьала муха гӀатта веза. Бухари до, цхьа Бухара Ӏен волу Бухари, мила ву ца хууш, цхьанне, цо цхьа язйинера. Тирмизис цхьа, иза цхьа кхечанхьа цхьана хенахь Ӏийна волу. Хилла ца хилчий, хӀо бусулба динехь мел ямартло ю. И шайна хууш яхьа, допустим, Масулехь ю цхьа гезаре, нохчий, гезаре эр ду, сун ца хилла. Ца гезаре ца хилча, цо съёмка йина цхьа бассейнца нет вай, цхьа вехаш цӀено гойту цо, цхьа вехаш ву. Цигахь Ӏаш волу курд ведда. ХӀунда аьлча цара боьхамаш хьакхаьчча, и ца водийла дац. И вот а кхокхо съёмка хьоьйту Нохчийчу. ХӀара до цхьана тагана зеда араваьлла ву вара, цхьа доьзал буй цунна зеда. А кхара бух хьоьга ма вац кхин хьекъал долуш. Цхьа хьан дешна а яц, я лелла а яц, туьйранашка ладугӀуш лелла вара. Ах кхокхунна до Сирияхь, Шамехь дӀадолалур долуш ду бусулба дин дарж. Ах кхара эцу хӀумане ладугӀу, и цигара шо хӀинца олий, хӀара вукхо нормально Ӏаш ву ше, хӀара шен доьзал а оьций дӀахӀуьтту. ХӀара эс некъа ваьккхина до бух хьоьга ма ву хӀокхунна зеда дина таг, хӀокхунна доьзална, хӀокхунна тешнабехк бина таг. Бух хьоьга боьха хӀума юй? Ю хӀара дӀакхочу. А хӀокхара до курдаш, зудаш тӀехь лелийнарг, церан кегий бераш тӀехь лелийнарг гуш ма ду, зудабераш дац кегий. Церан хьадуьйцуш, церан съёмкашка ладоьгӀча, курдаш дуьйцуш, зуламаш хезаш ма ду хӀокху наха, шайн зудаш тӀехь, кегий зудабераш тӀехь лелийнарг хьан ма дуьйцу цара бусулба нах буй? Хетий, хӀокхарна уьш нах ца хетахь, уьш адамаш шен махкахь Ӏаш. ХӀара шен доьзал а оьций, нохчий, церан махка воьду, церан гӀала чу, церан ваха а волуш ву кхара. Не, хьо мича воьду хаьий хьуна? А? Хьуна Нохчийчу вогӀур ма ву кхуно цхьа шен кадалахь, цхьа курд шен доьзалца. Хьо вада а вадийта. ХӀара вайна иштта тӀедогӀур долуш ма ду вайша дӀадолахь. ХӀара нах цигара, бел цигара бовлу. Ах, дуьненна хӀара хӀумаш гуш йолуш долу ца я, хӀара хӀумаш бале йойр ю. Ах, американцаш кхечарна Масулла, Ракка, массанхьа чу етташ хӀара хӀумаш йой. Кхетий, а бусулба нах бойуш бу. Бойуш бу, хӀунда аьлча шу дика нах дара, аша царна тӀехь лелийна гуш дац. Ах, хӀара пекъарш, хӀара нохчий буй, хӀара цхьа зударий бераш, хӀара дӀадига, хӀара дурехь кийча хӀумма а дацара, хӀара цхьа нехан зуда бераш, уьш бойу, уьш тюрьмашкахь бу. Хьуна хьо мича воьду шу ца хаьа, хьайн доьзал эцна хӀунда воьду? Хьо нехан махка воьдуш ма бу цхьа нах, хьо нехан чу хууш волу цӀено, цхьа нехан цӀено ма ду. Хьо эццал дебил хьо нохчий валахь, хьайн кхетам хир бара, хьо бусулба, хьуна шок дехка дела, хьан бусулба нехан кхетам бу. ХӀунда аьлча уьш бусулба бац, церан бахам баа мегар ду, церан чу хаа мегар ду аьлла хьуна чу диллина, уьш кафирш бу аьлла. А нохчий валахь хӀун аьлла, махка са бац, и цхьа нах бу, уьш бусулба балха бац, церан махка бу кхара, ас цига дов ма дац, со сайн доьзал эцна, со муха вур ву. И нохчий кхетам. А шу бусулба нехан кхетам, шу хьадуьйла баьхнарш яц. Цара уьш боьха хӀумаш уьш, е царна арш хьоькхуш уьш, церан зударий хьийза а беш. Цундела шара бомбанаш а еттий, шу дойу. Хетий, шу ма дуй бехке деш, Ӏад ца Ӏаш. Шу цхьа а дика хӀума эцна дала ма дац, хьан нохчийчу Ӏад тӀе. Со вели. ХӀокху хьажа, и Бухари вац, цо Ӏамош ма ду вай дукха хьадисаш, Бухари, Муслим ма дай. Ойла е хӀинца хьалхо хаза гергарло долуш, даже нохчий, белгӀий, ша дерриге а долуш, цхьа гӀиллакх тӀехь хьадогӀуш дара вай. ТӀаккха и йиъ зуда яло езий, хӀара хӀумаш дан дезий бохуш, и хӀумаш да дацара вайна юкъахь, кхин дуьйцуш дацара дона. А тахана цара шичийн мара ма эккха баха, шича яло мегар ду хьуна, но обязательно дац, но мага мегаш ду хьуна, запрет яц хьуна бохуша, цара вай изнутри догӀуш ду вай, просто вай гергарлонаш чухула дӀабуьйлабелла дуй. Цундела боху ас, вай эстехь хилча, вай чохь хьалха хьабаьхкина бисина нах ма бай вай, вай Сибрех дигна ду, Сибрера цӀа даьхкича а хилла, вайна юкъахь нах уьш бисина, бежана далош верг, бежанаш лажош верг, иштта юха-юха дӀа ца эгӀийта витор хилла хӀума ду, суна сайн гайна. ТӀаккха цара вайца гӀиллакх-гӀуллакх лелош дӀалелла уьш. Но вай бусалба дин чу даьхкинчул тӀаьхьа уже всё, гӀиллакх-гӀуллакх тӀера дӀадолар автоматом, хьуна лаахь, ца лаахь, ахь лелош дуй, тӀаккха иштта лело дезаш ду ахь бах дуй. Ахь шичийн мара ма эккха, и хьан гергара яц, хьо мила вара арабега хьан йоӀ ца ягӀийта, хьо мила ву до бусалба дин дуьхьал вала бохуша, хьан бакъонаша массо а агӀор дӀайогӀуш ю. Цундела хуьлуш ду вайн тӀаьхьара хуьлуш дерг. ХӀара почему аьлча, и ду цуьнан ответ. Цхьа шеко йоцуш. Ша просто шеца цхьаьна бакъле веза стаг, Дела, да ма дора иштта аьлла. Право агӀо дӀавижа, лево агӀо хьалагӀатта, оцу чу воьдучу иштта и ког хьалха баккха, и дош ала, эцу куьйга яа ма яа, хьо буссо хӀокху хӀума хьуна чу дуьллуш ду, хӀун дуй хьо, хьо эцу махкахь Ӏийна волу стеган долу хӀумаш, хьайн хий долуш Ӏийна волу хьо постоянно охьадогӀуш, не то что дон, чохь хиш дар, охьадогӀуш, и бас ду, кхидерг сунжа ду, терик ду, шорта ду-кх уьш, дац хиш, оцу юха Ӏаш волу стегега и дуьйцуш ду. Даим куьг ког ду. Бежанаш хьо дажо вахчий, даже тӀеваха мала хи хуьлуш дара-кх вай дон, любой ойланаш тӀехь. ТӀаккха вайца ма ца догӀу и хӀумаш, дац вайца, да, ма ца догӀу. Ну, шайнаг хьоьга иштта леладе бохуша, хьо Ӏамош ву, тӀаккха хьан гергарлонаш галдогӀу, тӀаккха хьан гӀиллакх дӀадаккха ма деза. Хьо лаха ца лаха, хьан вистхила йиш яц хьан гергарчуьнга. Да, деши гӀулдалх колодцаш дуй, цу чуьра даьхнина хи мийлийна къам дац-кх вай, даций? И церан и мийло, да. Вай хи хьа а оьхуш, мел деза ши хи мийла йиш йолуш хила ду вай. Вай колодцашца ши ваьшша даьхнина хи мийлийна къам дац вай. Хи кхо а ош лелла дац вай. ТӀулгаш хьекхна къам дац вай. Кхо тӀулг хьакха беза вайна догӀуш хила ма дац. И шайн Ӏарбошна баьхна ду цо кхо тӀулг. Нохчо кхо тӀулг хьакха баха оьшуш дац, цунна даьлча нохчийн махкахь хи хила ду. И мел ду-м шайн Ӏарбоша дийцина-м ду. Вайна и оьшуш дацара бахьас. И хӀумаш Ӏаддита дезара вай. Вайна любойчунна хаьа, кхо тӀулг нохчаша дийцина доций, шайн Ӏарбоша. И хӀума шайн Ӏарбоша Ӏаддитийша бахьас, ма дацара. Дорин, Дубай ца бохуьйтуш, шайна газе хьабахкийта. Нохчаша и тайпа муха дуьйцур ду? А муха балур бу хьан нахана юкъе, хьан нана, йиша, ваша, деваша, царна юкъе зударий хьа, и боьхалла яц, оцу юкъа вай дахча, тӀаккха вай бех ца делча ма ца довлий, цхьа олуш ду-кх хьо хатта волу воьдучу хенахь, хатта ца кхетча ца вуьсу хьо олий. Эс а далош ма дай цара хӀара вайна. Эс тӀера вай, хӀан-хӀа аьлла. Шайн лаьачу хьалха санна ламаз деш яа тӀера кхин, совнах хӀумаш дийца а ца дуьйцуш, мага а ца магуьйтуш вовшах. Суна а ма магийта ле, аса а ма магийта. Масала, иштта хила деза вай, тӀаккха вай гӀиллакх гӀуллакх тӀе дагӀахь, вайна хӀара тӀера дӀадер ду. Вай хьеранаш хилла хи тӀехь болх беш, хьерий на воде работали. Аша хӀун дуьйцу хаьий шуна, вай церан хӀумаш вайна оьшуш ма дац, хьан шиъ куьг ду цӀена, хьуна хӀара Дала делла ду, хӀара шиъ куьг, шиъ ког белла хьуна. Лево туй кхо справа и де, хӀокхахь и ду хьуна, хӀокхахь важа ду хьуна бохуш. Цара хьера воккхий, хьера воккхий дац хьо. В общем, дӀавоккху хьо дац. Да доцуш, гуш доцуш долу жинаш ду хьуна, ду хьуна уьш бохуш дац. ЦӀаллиг цӀа цхьаьнниг гина дац, цхьа хьалаьцна а дац, ду хьуна. Цундела гӀазкхий шайна вайл хьалха девзина дела, цара сказканаш яха, вайн сказканаш гойтуш яра цара. Они поняли, хӀара цхьа жизнедеятельный болх бац хӀара, хӀара дийнахь хӀокху тӀехь машину не построишь аьлла. Но потом они поняли, что до того дона, цхьа необразованный нах буй, уьш Ӏехалур бу аьлла. ТӀаккха вай луло муьлш бу? Соьле бу. Через них ша-ша вайн цхьаьллиг цхьана дена мила ву ца хаьа шуна, тахана цара вазина волу, мила вара иза, Хаттаб. Цхьана дена нохчичун вуьйш стаг вац шуна. Чу вогӀуш нохчийн мотт буьйцуш веана вац шуна. ГӀазкхийн мотт буьйцуш, уже массо а ма кечча а дина. Иштта лелош ду вай. Вай цундела вай доцург дӀадаккха деза, ца деза, ца дац. Сайна дукха дика долуш, сов долуш туьйр ду. ХӀинца, масала, тахана чохь хьийгӀира-кх дон, берса, иштта аша хабар дуьйцучу нах, немцой истори хаьа, французаш хаьа. 18 векехь вай чу англичанаш баьхкина-кх, 18 векехь баьхкина-кх вай чу англичанаш. Иза гӀазкхаша ца олу-кх, хӀинца ахь английский маттара яздича, ахь гӀазкхийн маттара яздича, английский маттара яздича, англичанаш 18 векехь чу баьхкина нефть хьан карийна, а гӀазкхаша ца олу, и именно цхьана стагана карийна дац и бохуш, и хӀумаш юьйцуша, цара иштта дайа гӀерта-кх уьш дуй. ТӀаккха вай Сибрех дигчул тӀаьхьа мелла масштабно и вай нефть дохка буьйлабелла и гӀазкхий дуй. Дуьххьара-м оццул дезарш ца хилла цунах. ТӀаьхьа-тӀаьхьа машинаш кхиъ юкъа йолуш и нефть деза а доладелла, юха дӀататта буьйлабелла уьш иштта. Иштта массо а агӀор ледеш вай, и ша вай ресурсаш дӀахьош бу, хӀокхахь вай гергарлонаш дохуш ду-кх. И бай причина яц шуна. Шичийн мара а эккха веза, шичийн ден метта а хила веза, шичийн вешин метта а хила веза, лара а беза, лулахой, шичой, хьан Ӏаш волу ойлахь болу нах, махкахь берриге. Ну, хӀара бусалба дин тӀе даьлча, тӀаккха уже дӀадолу-кх и дуй. Хьуна лаахь а ца лаахь дӀадолу-кх и. Хьайн нус больнице а ма йига, хьайн нус туькана а ма йига, ахь лара а лоруш. ХӀинца масала, тхан воккхал веши, 16 шо воккха вара со, сан ваша. Баа ма ду шуна кӀентий. Сан йижарий бу, сан нана яц, цул тӀаьхьа сан йогӀуш сан нус яра, хотя сан несал йоккха йиша йогӀу сан. Иштта дӀайижинчу хенахь дац, кертахь цхьа а да гӀове ца вахьара тхо, цуьнца болу ларам тхан вешийций цуьнца. Тхан йиш йижина йолчу нах мелла гӀовнаш йора оха, дац? Оццул чӀогӀа дукха езар тхуна тхайн нус, еза а езар, тхайн вешин болу ларамций, цо дина долу кхал, хьокхам мела мерза хетар тхуна. Иштта хьалакхиъна ду. А тахана, хӀинца иштта юхане хьахьовзийча, со цо бина хьокхам баа йиш йолуш вац тхуна. Цуьнан цхьа гӀуллакх далахь, иза гӀуллакхе цуьнан царна ваха йиш йолуш вац. Гуш дац шуна вайн хӀун хуьлуш ду? И ду-кх вайн хилларг, тхайн хӀума дац, секрет ма дац. До узбек ву-кх вай Ӏамош. Узбек хила баккха и Бухари, и Муслим. Цара уже вайн, хӀан, шу, оха Ӏамор ду шу муха хила деза. Хьуна хӀун аьлча, через 220 лет веанара, эцу хенахь, эцу хенахь, эцо бара, эцо бара, эцо бара, эцо бара бохуш, цхьа, хьан хӀун аьлла а ца хууш. А тахана кхаа стаг вовшах аьлла долу хабар уже раз долуш ду, хӀокхо дона, через 220 лет эс тӀе а даьхна, тӀаккха муха хуьлу, действительно, нах корта болх беш бац аьлла, ма хета гӀазкхашна. Шайна применить ца йина цара и религи, хотя Ӏусмана яздина ду бохуш шайна кара деана ша. А вайна хьалуш ду-кх, хӀинца йина йолу копиш яц, а 94-й год, 1994-й годехь, Египтехь, кхечахь, шайн махкахь йина йолу копиш вайна чу йоуьйтуш, вот живите по этому Корану аьлла. Коран и сунна, Коран и сунна бохуш. Иштта галдаьхна ду-кх вай, кхин хӀума дац. Цхьаммо дас ма ца бохура хьалха шуьга ламаз дечу хенахь, ламаз ма де. Ца бахара шуна, даже ламаз деш воцучуьнга а ца бахара, ламаз де. А хӀинца на государственном уровне дӀахӀоьттинара, хьо суннит вуй, хьо хӀун яздинарг вуй, хьо шиит ву, хьо боьха, шиитчуьра хӀума ма эца бохуш, вай ба боцу бала. Жуьгтий боьха нах бу, дӀабаха шииташ боьха нах бу, хьан бохуьйтуш ду? Ӏаьрбоша вай царах дашахь, ца дашахь, цара, эца узбек вуй хилла волу Бухари, цара вайга бохуьйтуш ду-кх и. Вай мотт царна дӀа, а шаьш любой бизнес лелош ю. Хьовсал, Китайчу уйгураш хьийзош бу, къехь де ду, вай, вай. Ерриге Меккехь мел йолу продукт дукхе китайский ю-кх, да ма вац тхо дуьненна. Электронный Къуръанаш цхьаьна, Къуръан дац, электронный. Уьш и пӀелг тӀе юхкуш йолу и чотчигаш, хьийзош долу суьлханаш хьуна луъург язйо-кх цара эцу тӀе, Аллах язйо цара, Мухаммед язйо, на любой сорт. Шайн бизнес дӀайохуьйтуш бу. А вай как полезный идиоты использовать деш ду. И новкъа ду-кх суна, сайн бӀаьргашна ма гина суна. Ткъа новкъа доху суна, Дела дахьаш. И дина Ӏаш бац, хӀокху гергарлонаш цхьаьна хедош бу-кх аьлла дуй. И вай гӀиллакх тӀе юхадерзи вай. Суьйле, хьо оцу чохь, хьо Ӏаш валахь, ахьа леладе, хьаьлла цо махкахь вон. Ас сан бехк болуш, суна штраф тоьхча дуй, машина нийса дӀа ца хӀоттийча, со хӀун нахана оьгӀаз ца воьду хьуна. Ас тӀелоцу хьуна сайн гӀалат, дӀадала деза ас, 100 долларов далахь, евро далахь, дӀало хьуна ас царна. Сан ошибка дуй. ХӀунда аьлча, хӀо меттахь министро машина чекххаьккхинчу хенахь, сан бӀаьргаш хьалха показательно дац, телевизор чохь гайта а гойтуш, министр после президента вовшах вара хьуна, президента ма вара, просто дӀахӀотто цхьа, ца тоье санна бай, вац лелаш, министр ву дерриг гӀуллакх лелош, цуьнан штраф туьйхира хьуна, закон для всех аьлла. Цундела Нохчийчохь долу гӀиллакх, гӀуллакх ахь лело деза. Ахь до, узбекийн хӀумаш, важа хӀумаш, тхан нахана юкъахь даржа а деш, лело ца деза. Хьо тхо юкъахь Ӏаш валахь, тхо санна Ӏан веза, хӀунда цхьа кицанаш ма веза гӀазкхаша, своим уставом чужой монастырь не лезут аьлла. Тхуна оьшуш ма дац уьш, тхуна дӀадийша а хаьа хьуна, хьалагӀовтта а хаьа, стаг дӀаволла а хаьа хьуна тхуна, зуда яло а хаьа тхуна. Деца бӀаьргаш чу ца хьоьжуш даьлча гергарлонаш ду хьуна тхан, оха тхайга саламаш луш, саламаш луш лелла дац хьуна тхо дена дуй иштта, тхо оьхьаза дац иштта вовшах. Аша даржа де, шу фатхьи чу вогӀий, даржа де, муха ца ло, хӀара ца ло, ва, ва, бохуш, аша тхан подавленно хан яра тхан, тӀом бара тхуна чу бохуш, хаьара дуккха нах лийр буй. Гинера и гӀазкхий, аьрмехь хилла дара тхо дукха деш заманахь, хаьара тхуна чӀогӀа цӀий Ӏийнар дуй, моццул йоккха ю хаьара, маьӀ-маьӀнехь городашкахь хилла бара нохчий хӀоккхула а бан йоций, оцу юккъахь аша кхин эхь ца хеташ, кхин къа ца хеташ дац, тхуна юкъахь тхуна ца оьшуш долу хӀума даржо гӀиртира шу. По сегодняшний день совцуш дац шу, и тхан гергарлонаш цхьаьна дохаде бохуш тӀаьхьадойла лелаш. Хьо Ӏаш вуй эцу чохь? Ӏе нормально тхо санна, со Ӏаш вон махкахь дац, цӀиллиг цӀа ван зе деш вац хьуна со. Ахьа ма де эцу чохь зе. Ахь цхьа стаг хьалаьцна дӀавуьгучу хенахь, вукхунна ма нохчийн моьтту буьйцуш хаьар дац хьо нохчи ву вац. Ма хьийзадайта къизалла, адам хила просто, адам хила ма дезий уггар хьалха. Адам хила хьо эцу чохь Ӏаш валахь. Суна хаа ма хаьа, эцу чохь Ӏаш буй. Ас баха ма баха шуьга. И нах суна бовза ма бовза дон. Кхин дуккха ма бу уьш, Шелахь хьан ма цӀе юкъ ю церан. Ма лелае тӀаккха къизалла, адам хила. Прежде всего, хьо адам хила дезаш ду хьо. ТӀаккха кхидӀа хьайн болх бе. А не так, ду хьуна, документально элира-кх ас, ролик шен гойтуш, цхьана суьйлича олуш хезира шуна, мы их будем уничтожать на своих же территориях, эццахь. ХӀунда деш ду? ХӀун бахьана ду уничтожать ду? ХӀун дина оха шуна? Тхо мирно хьадоьхуш ма ду шу гинзий латта хӀумма а ца олуш. ХӀунда луьйш шу оццул харц? Харц ца луьйш, Ӏичахьана дӀанислур ду. Вай ду узбеко Ӏамо ца деза, или Ӏарблочо Ӏамо ца деза, муха Ӏа деза. Кхетий шу, кӀентий? Ас ца боху шуна, цхьа моьтту ду ламаз, хьайн ма луъу де, хьайн чохь ламаз де, хьайн Дела да де. Ӏуьйранна саррацӀе солнышко хьийзочуьра юха ма вала. Ӏункартех чу хьала а ма таӀа, мелла сужуд дахьича чӀогӀа хир дала. Ас хьоьга хӀума ма ца боху. Но харцо нахана юкъахь ма лелае, сан шича, сан йиша, сан мехча, сан ма багӀахьа догӀун, тӀаьхьакхуьуш долу тхан тӀаьхье ле ма е, мара ма эккхий, цу гӀуллакхе ма хьажий, цуьнан царний ма Ӏетахий, хилла доцуш долу хӀумаш хӀунда дуьйцу аша? Тхо дуьйш, хьоьстуш, юуш, молуш, ловш хьалакхиа ма ду тхо, суна, например, келламаш ма ду аша дуьйцуш дерш. Суна иштта хуьлий хаа ма ца хаьа. Цундела доьху-кх вай гӀуллакхех эс тӀе даьлла дела. И дӀадаьлча гӀо эс тӀе хьадоьрзур ду-кх вай. Цхьана ца дерш ма ца довлий вай гӀуллакх тӀе. А тахана узбек ву вайна юкъахь верг, Ӏарбо ву. Плюс за спиной чу еча литература гӀазкхий бу. И ду-кх вайн тӀехь хилла, кхин хӀума дац, и доккха секрет дац. Но кхета веза объективно цунах дац, Дала, да ма дора-м иштта аьлла. ТӀелаца жима доьналла хила деза-кх догӀу. Са, кхечерий, массерий вай. Иначе догӀу, вай тӀаьхье берца кхуьйсуш шуна цхьа шеко йоцуш. Ас юха бах, нохчий бац, шайн самодостаточно, шайн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш долуш. Мила ву ца хууш, цхьа Бухари ву. Лар, нисло, Бухари, ас радио маршо, тӀаьхьара цхьа бу, а и ахча мича. Генеральной ставки с Джохаром Дудаевым, у которого уже начинает в это время спецоперация российских спецслужб по Умар иштта бохуш вай, и хӀумаш дац, вай нехан хӀумаш хьалаэца дахь, вай Булат, хир дац. Хьо вистхила хьайла. Ну, нохчий туьйранашкахь дехий, вай уггар ледара барш доцу, хӀунда аьлча туьйранашкахь вехаш волу стаг, цуьнга хьан волахь, а хӀара хӀунда динера аьлча, цо до иштта Тирмизис, Бухарис бара цундела динера, вай къамел дуй. Цхьа нохчичо до къамел дуй. Баккхий нах дийца хӀума доцуш битиний вай. ХӀунда аьлча и туьйранаш дуй. Баккхий нах хӀума дийца а ца баьхьа. ХӀунда аьлча шайн гӀиллакх-гӀуллакх дийца буьйлахь ду. Дин дуьйцуш болу кегий нах буй шу, дин дуьхьал ду эр ду. Баккхий нехан бакъдерг дийца, гӀиллакх дийца бакъо хьан ма яьккхина вай. ХӀара гезаре юй кхара. ХӀунда аьлча хӀун дийца деза а ца хууш, битина кхаьрий нах. ХӀунда аьлча мел меттехь молланаш бу вахуш. ТӀаккха эца дуьхьал хӀума баккхий нах ца дуьйцу, ца баьхьа. Цара хӀун дуьйцуш? ХӀунда аьлча молланаш бу вахуш. А царна дуьхьал хьан ма Ӏуттийла яц. ТӀехӀоьттина Ӏедал. Тирмизи, Бухари тӀехӀоьттина нохчийн къам хир дац, уггар даьсса ледара къам хир ду, мегар дац. Вай туьйранашкахь даха йиш йолуш дац. То цхьа 20 шо хьалха, 21 шо хьалха, 22 шо иштта хан юкъе, цхьа воккха стаг кхетта соьх. А и стаг эцу хенахьа, цуьнан иштта тӀехьажал аьлча, где-то 70, 75 шо долуш ву воккха стаг. Бакъ ма ду шуна. Цхьана кхечу махкахь вовшахкхетта, нохчи ву иза. Ткъа иштта цхьа жима цуьнан гӀуллакхе хьаьжна яра-кх со. Айо, цо соьга хаьттира иштта, хӀингара ву хьо, мила ву хьо, даса аьлла. Ас элира-кх со иштта, эццера хьаваьлла ву со, эццера ву со аьлла. ТӀаккха цо элира соьга, хьан ден цӀе хӀун ю аьлла. Ас бакъ ма ду шуна. Ас бах, сан ден цӀе и ю-кх аьлла. ТӀаьхьа ца кхиий дуй. ТӀаккха цо бах, хьан ден цӀе хӀун ю бах цо соьга. ТӀаккха ас сайн ден цӀе яьккхи, хьо тайпана мила ву бах цо соьга, эцу воккха стаг. Ас бах, со эцу тайпана ву. Юха цуьнан со дага ца веана, цо хӀун дина, юха Нохчийчу дӀавахана и, дӀаваханчу хенахьа, шен цӀа вахча хаьттина-кх цо, иштта, иштта тайпана и волуш, иштта, иштта мила ву аьлла. ТӀаккха юха сан цӀахь болу нахана тӀевеана-кх, сан цӀерачара боху, велха а воьлхуш, сан воккха стаг веанера вайга, иштта жима къонах гинера шена, даса, туда-сюда, иштта и вуй ца хаьара шена. А и мила хилла? Сан деца Сибрех бигал школехь дешна накъост хилла иза. Ну, иштта Сибрех цхьа де, ас ма-аллара, 12 шо дара, тӀаккха дицделла-кх царна, и цӀе дага йогӀуш ца хилла-кх цуьнан. ЦӀа вахча тайпана мила ву хиъча, сан ден цӀе хӀун ю хиъча, цӀахь болчара аьлла-кх цуьнга, иштта, иштта и ву аьлла. Иштта довзара вай, иштта девзар ду вай. А тахана Бухари муха вевзара вайна, мила ву хьанна хаьий, мила хилла хьанна хаьий, хӀун дара хьанна хаьий, цо и чу мел яздина боьхалле хьажа, иршо ма ю, къаьхьа ма ду, муха лоцур ду и тайпа хӀума тӀе. Вообще дукха боьхамаш ма ду эцу юкъахь ду. Цхьа агӀо ма бац и. Вайна ма ца догӀу, нана ма ялийла, хьан йоӀ ма ялийла, хьан йиша ма, и хӀун къамел ду дон? СубхьаналлахӀ, эр ду-кх вай церан маттахь, и хӀун ду аьлла. А тахана вайна и яздина далахьара, ас боху шуьга, хӀара гондахьа мел болу, и гӀазкхиш цхьаьна тӀехдеттар дара-кх вайна, шу иштта дӀаяздина дара, шу иштта леладер яздина дара шу и бохуш дуй. А тахана шу яздина хӀун ду олу вай, и дагийна аьлча ца кхета адам. Ва, тхо Сибрех дӀадигга, не то что книгаш ягийна, тхо тхаьш дайина по дороге, за 100 тысяч адам делла чисто по дороге. Ӏай арадаккха эццахь белла, суна тахана санна дагадогӀу, сан нанас бӀаьрг хиш хӀуьттина, и казахаш дӀакхийсина йолу мусар тӀехь чӀеран коьртеш а йохьуш делла шаьш бохуш дац. Суна диц ма ца делла и хӀума хӀинца. А хьенан бехканца делла? ГӀазкхиш царна бехк ца Ӏеба уьш вайх дац. Гуш вац шуна Дугинс муха боху исламизация. И до, в общем, и до вай лелош йолу салафизм яц. И, в общем, цхьа почти мёртвый яра боху, цхьа жизнедеятельный яцара и боху. Вай ваххабизм яра царна чу мичара йош вай, Саудера йош ву. Важа мила ву, узбек ву. Гуш дац шуна вайн тӀехь лелош дерг. И ду кхин цхьа секрет дац цигахь вай. Юханехь вай долуш долчунна тӀедерза деза вай, генара дац и, массарна дукха болчарна дага а догӀу и. Юха а боху аса, вайна юкъахь дуккха нах бу чубаьхкина. Тхо санна дӀалелош оха шу, гума ма ца боху, Нохчийчохь Ӏаш ду шу, белхаш беш ду шу. Но оха ма ца до шуна вон болх, тхуна ма бе вон болх, а тӀе. А тӀе цхьана агӀор дерза долуш ду шуна, иштта дӀадахо, уже граница дӀакхаьчча, уже всё, дальше некуда дуй. ХӀара иршо яй, вайн тӀехь лелош ерг дац. ХӀун хилла ца хаьа, нийса дац вай, хаьа вайна хӀун хилла. Исламизаци чу яийтина, дӀаяздеш гойтуш ду, тӀеваьккхина ву, ша дуьйцуш ву, вай дӀаса муха къасто дара бохуш, Дугин ша дерриге охьадиллина ду. А цигахь мила ву, узбек ву, араб ву, и Дугин араб ву. И ду-кх цигахь дерг, велис.